Тойон арыыга выпуск уста кэллим. Үтүө күнүнэн, Ната Мария Осипова. Бүгүн мин Тойон Арыыга Вера Семеновнаҕа дьиттүү кэллим. Вера Семеновна бэйэн тускунан кылгастык кэпсээн аҕалыым. Мин манна төрүөхпүттэн олоробун, Мутайдыга, арыыга. Харыйалаах арыытыгар төрөөбүтүм, онтон икки ыйдаахпар дьонум атынан аҕалбыттара. Атынан онно мантан 5 километрдаах Бэсиэкэн диэн иһин онно улааппытым уонна валлаана туох онтон бутайын арыйа көһөн кэлбиттэрэ. Оскуолатта уох туох манна начальный класска үөрэммитим. Оннуттан манна улаатыахпар л олорон олорон онтон кэргэн таххыбытым били инникитэ били туох хоҕус буоллаҕа дии беспроцветно диэбит курдук дойду наһаа үчүгэй киһи олороругар сүөһү ииттэригэр онно гынан сүөһү сопхуостан атлаһаммыт ынах ииттибиппит ол сүөһүбүтүн кэнники ити кыра уолбутугар хаһаайыстыба оҥоттороммут биэһэнчэ алтауонча сүөһүгэ тиэрдибиппит инникинэн кэнникиннэн ыарырҕатан бу ковид игин бириэмэтигэр дьону тохтотон манна дэриэбинэ тарҕаппыппыт. Холобура, нэһилиэнньэҕэ ынах ахсаана көҕүрээбэтин диэн сыалтан онно үллэртээппит, ол оннугар билигин сыл аайы идэһэ ылабыт. Ити эмис эт сиэтиҥ диэн. Уонна онтон били 98-ка уу кэлбитэ. Урут оннура Хаҥа сиргэ үчүгэй баҕайы улахан мадьыа туттубуппут 17 даҕаны тоҕустаах. Аһа, онно оҕолорбор буоллаа били бильярдыыр теннистиир остуол баар этэ, ити маннык тардынар туох иһин оҥорбутум. Оҕолорбор условия оҥорон уонна киэҥ да киэҥ үчүгэй да үчүгэй этэ. Биир истиэнэ барыта сибэкки этэ, дьиэ сибэккитэ. Хаһан эрэ кэлэн НВК-лар устан барбыттара. Кыһын тыбыс тымныыга онно миэхэ рано экзотическай сибэкки үүнэр этэ. Ол иһин Антоевит это били уонча сылы быһа уу подряд кэлбитигэр наар уулар-уулара ол иһин бу үрдүк сиргэ манна биэрэк үрдүгэр эргэ дьиэ оннугар кэлэн түспүппүт. Инньэ гынан манна түннүгүнэн наар биэрэкпин көрөн олорон дуоһуйабын, астынабын. Хайдах эрэ олох ууну көрбөтөхпүнэ кыайан тэһийбэт курдук эбиппин. Анараа диэбитигэр булата үс күөллээх этибит, онно кус-хаас бөҕөтүн иитэ сылдьыбыппыт. Онтубут онно наһаа үчүгэй этэ, конечно, условия бөҕө. Уонна манна кэлэн быйыл эмиэ кустары ииппиппит аҕыйах устууканы. А так били сүөһүбүт суох буолан хайда эрэ дьэ атыҥҥа аралдьыйдахпыт дии. Сиэннэр кэлэн барбыттара оттон били 81 сыллаахха холбоһобут. Ол кэнниттэн дьэ оҕолорбут улаатан, туохтаан дьэ сиэннэрбит кэлэн улаатан биирдии-биирдии улаатан барбыттара. Ону толкуйдаатым биир күн олорон эрэммин. Бу дьиэҕэ уже кэлэн бараммын биир иһинэн аймахтарбыт, бырааттарым, убайдарым көмөлөһөннөр түргэн маатык маны тутан бүтэрбиппит. Биир быраатым оһохчут, ол оһох Юра быраатым оһох тутан биэрбитэ итинник гынан били күүс-көмө буоланнар үчүгэй баатык Онто хотоммутун туттубут, ол сайын бартын успейдаабыппыт, оппутун оттуу охсон, хайыы охсон бартын дьэ кылгас сайыҥҥа олох түһүнэммит, күскэ үлэлээммит бары оннук дьэ бүтэрбиппит. Онто кыһын олорон, олорон баран уже ити сааһым дараатан киирэн барбыта. 49-ум буолла, биэһэнчэм буолла но дьэ бачча ааспар тугу да гыммаккабын Тобутайын эрэ олорон бэлээн хааллахпына ким миигин билиэ диэн толкуй. Сиэннэрим туоттаана киэн тутуохтара диэммин толкуйдаатым уонна тугу эрэ гыннахпына табыллыыһык диэн. Хайдары наһаа ымсыырабын бу чаппараак тигиитигэр сахалыы хоннор зөкү диэн дэлби барбыттара онно дьэ. Онтон ким манна кулуппут директорынан Николай Никитин үлэлии кини ол этэр буол. Вера Семеновна куоракка мастер-класс буолар үһү, онно барыахха диэтэ. Мин били баҕа санаабын кэпсиибин, ону кини эмиэ ылынан оннук эмиэ баҕарар буоллаҕа дии. Иккиэн онно баҕараммыт дьэ куоракка элээрдибит. Элээрэммит ровно то ли 4 марта, то ли 4 апреля онно бастакы дьэ ДК Кулаковского бастакы. били дьэ лоскутнай тигиини көрө бардыбыт. 4 марта буолбут. Аха. Бу кэнники 4 марта буолбута. Аха, итиннэ ити эмиэ мин өҥөлөөхпүн диэхпин баҕарабын. Туохха Егор Афанасьевич президенни ыһырыттаан онно прямой эфиргэ киирэн туруорсубутум дии. Онтон ДК Кулаковского через били Яна Викторовна эппитигэр онно мин киирэммин дьэ Егор Афанасьевичтыын атах тэпсэн олорон кэпсэтэн инньэ гынан дьэ илии баттааннар бу четвертое марта норуот маастарын күнэ буолар буолла диэн. Оччону бу ииһинэн дьарыктаммытын хас сыл буолла? Ииһинэн дьарыктаммытым тол 2009 сыллаахтан аадьыка аҕалаабытым. Вообще бастаан эрдэ били инвалидностаахпын буола үрэхпинэн. Онон инвалидтар конкурстары онно-манна кыттар этим, то ол онно диэн кыра баайыы быйа санаатахха боростуой баҕайы баайынна маннык плед тикпитим, онон кыттыбытым. Кэнники көрөн ба киһи да кыбыста көрдө. Ол була 98 сыллаахха манна урут маҕаһыҥҥа саһахха икки кыһыл холбооһуннах бэргэһэбэ атламмыта. Маҕаһыммыт биир буоллаҕына. Дэриэбинэттэн бартын ол бэргэһэлэри хомуйан ламызыа били эргэрдэхтэрэ дии. Шишкалаах маннык бэргэһэлэр. Ону көтүрэн бан дьэ онон били плед тугун баайдыым элбэх да элбэх били пластинкалары баайан бараммын ону холбооммун ол плед оҥорбутум. Инньэ гынан ону ол баайыыны телевизорга көрбүтүм уонна сразу били түктэн ылбытым. Оттон баайыыга оҕордохпуттан баайар этим, ол иһин көрдүм да сразу өйдүүбүн. Туох баҕар бясканы. Ат симэҕэр наһаа ымсыырар этим тоҕо эрэ. Ымсыырар этим, онтон дьэ лоскутнайы көрө киирдибит, ол кыбытыкка үөрэнээччилэр дьэ СВПУ-га барыҥ диэтилэр. Петрова Светлана Ивановна барыҥ диэтилэр. Инньэ гынан дьэ онно бараммыт дьэ билсэн куораты да билбэппин, дьэ ол таксинан элээрэн тиийэммит онно иһин элбэх маастар буоламмыт төгүрүччү олорон кэпсээтэ бу иис хайдах буолуохтааҕын тугун дьэ кэпсээн онтон аны мин сон тигиэхпин баҕарабын диэн сразу били ыйыттыбыт биһи. Аны Светлана Ивановна ыйытар буолар хаһан эмэ истэммиккит тоһону тикпиккит да халыһону суох диэтибит дьэ туормастыы биэрдибит онтон ол бараммыт дьэ сукунабытын атластыбыт маҕаһынтан атлаһан бараммыт дьэ задание биэрдэҕэ дьэ икки нэдиэлэ иһигэр дьэ тигэҕит уонна киллэрэн көрдөрөҕүт диэтэ. Аа, төһөнү тикпиккитин Аа, то хайдах буочардаахпытын диэн. Аны дьэ Кытай рыногар ыстанныбыт, онтон били ол пенсиябыт кэллээн аа дьэ куоратта да куоратта ол сукуна атлаһа атлаһаммыт дьэ хата урут үчүгэй баһыкуналар бааллар эбит сөп билигин наһаа качествота суох буолла укуна ону ол атлаһан баран дьэ тиктибит мин буолла икки да иккилээх гынным размерын Онно ол эһэттэн ахтаахпын, оччолорго эһэттэн ахтаатым, ону сарсыарда алтаа туран ол ынахпар сүүрэбин, онтон ынахпын ыалараммын ол кыбытыкпын толкуйдуубун аһаа. Ол иһин били бартан түргэн маата оҥорон кэбиһэбин, үүппүтүн илдьэн туттарабыт, собуокка оннук гынан дьэ сүүрүү-көтүү, сүүрүү-көтүү. Уонна тигэ сатыыбын, тигэ сатыыбын, ола сири ылбаппын бile. Аны хайдах технологиятын ыла билбэппин, Маннык төптөрү-таарыта барабын, онтон астыммаппын, ону иккиһин барабын, биир өттүгэр барабын, онтон төптөрү барабын, чоннук гынан тигэн-тигэн, аны били бастаан хаппын түмүктээ да түмүктээ дьэ, дьаабылаан-дьаабылаан оннук чэһин тиктибит. Икки нэдиэлэ устатыгар чэ где-то отучча сантиметры холбоотум. Ол икки да икки сантиметрдаахпын. Ол холбоон баран дьэ киирэн Аны өрүспүт барар буоллаҕа диэтэ. Уолалланар кутталлаах где-то 16 апрель эбит ити 4 апреля буолбут. Оччо биһи 16 апрельга ол киирэн ити киирэн көрдөрүөхтээхпит. Аны Светлана Ивановна олох олото суох институкка үлэлиир буолла. Мин эрийдэри, эрийдэри. Экзамеҥҥа эн олорор буолуо эрийэн һин биир таһаарабын онно этэр беременна наһаа настырный олох һин биир миин таһааран баран тэйэр диэ хайда мин кэллим билигин аны төннүөхпүн наада буоллаа диэ массыынаннан автобус оччолорго такси баар этэ да суоҕа этэ дьэ көрөх хоммаралары хоһугар кабинеттаах онно киирэммит көрдөрдүбүт көрдөрөн баран этэр ой дьэ хаҥаласта ылаккабытыгы баһылаабыккыт хата бэйэтэ соһуйда һэ Наһаа да үчүгэйдик ыраастык олох үлэлээбиккиттэн, били инниттэн көрдөххө үчүгэй баҕайы, кэнниттэн көрдөххө үчүгэй баҕайы. Инньэ гынан дьэ астынна аҕай дьэ, тыый да биһи харахпыт уоттана түстэ. Табаар оннук бэйэтэ учуутал кини туоҕунан хайҕаабыта буолуо эмиэ биир өттүн хайда эрэ кини интэриэһинэй баайны киһини маннык иннигэр көҕүтэр гына хайда эрэ туохтаах да учуутал учуутал буолуо баар бэйэтэ оннук ону этэрэ дьикти баатык оннук хайыыр били күөттүүр. Инньэ гынан дьэ материалбыты ыла оҕустубут, дьэ тигэн дьэ сырдырҕатыы таах. Икки ыйынан олоҥхо ыһыаҕар, Горнай олоҥхотун ыһыаҕар уже сонум бэлэм. Кыбытык хонор. Кыбытык хонум, аһаа. Инньэ гынан ол хонум бэлэм, онтон дьэ онтуойбун бэргэһэлээтим, үтүлүктээтим, суумкалаатым. Ол быыһар Светлана Ивановна эрийэбин, эрийэбин, куоракка өссө бүтэрэн баран туохха киирэ сылдьыбытым. Россия күнүгэр 12 июньҥа. Ол ол кэнтэн били ыһыахха барыахтаатык буолла. Дьэ, соһон сыһан киллэрдим. Эрий сатыыбын, эрий сатыыбын, олох телефона недоступный. Онтон Горнайга чэ тиийдибит, хаҥаластарбытын кытары иллэ бардылар, тиийдибит, тиийэн дьэ кыттаары уже таҥна сылдьар буоллахпыт дьэ. Таҥынныбыт, хайаатыбыт дьэ, астынан аҕай сылдьабыт. Арай Светлана Ивановна тиийэн кэллэ. Били туох кэннигэр, сыана кэннигэр. Биһиги кыттаары дьэ бириэмэ эрдэ буолла дьэ. Онно бастакытын көрөҕүн? Онно кини бастакытын көрөр. Биһи биһи былаан таҥнан уже сылдьабыт буолла дьэ. Көрөн баран вай диэн үөрдэ аҕай эптэ. Кини үөрбүтүгэр биһи олох так кынаттанааллыбыт, вообще олох олох харахпыт чанчыкпытыгар таххаалла, астыныы да астыныы, үөрүү да үөрүү. Дьэ уонна ыламмыт олох туруортаата уонна хаарска түһэрдэ, ол хаарскаларбыт хас да кинигэ таххыбыттара. Бастакы дьэ хоммутунан. Республика бастакы кыбытык хом буолбута. Инньэ гынан дьэ астыныы да үөрүү бастакы миэстэлэри ылан бараммыт дьэ диэбитигэр олох кынаттанан онтон сразу иккис үлэбэр чаппараакка түһүннүм. Онтуойбун эмиэ икки ыйынан бартын бүтэрэн кэбистим. Ону кини буллаа туохтуур. Дьэ ким үчүгэйдик тикпиккэ, ким бүтэрбиккэ сатан үлэни биэрэбин диэтэ. Мин ону представляйдыбын ой туох үлэ буолуой диэмин харахпын барта кыбытыгына көрө сылдьабын тугу барытын көрдүм да кыбытык. Түүннэр күнүстэри манна эбэһээт 12 бу хоско олорон бу манна түннүк анныгар наар иистэнэбит. Ол иһин бу манна хайда эрэ иэйим манна киирэр курдук. Ити хоспор истэнэр остуол оҥостубутум да олох кыайан онно барбаппын. Аны кыраларын айылҕаан кыралара. Лучше онно баран өтүүктүүбүн, манна кэлэммин дьэ дальше тигэбин. Дэннэнэн тик да тик тик да тик ол дьэ тигэммин эмиэ иккиинэн бүтэрдим. Тыый наһаа улахан наһаа үчүгэй. Били хараҥа өҥнөөх диэннэр ол тик чаппараакпын ким даҕаны тикпэт эбит урут. Били реконструкция бастакы иистэнэргэр бартаннык үлэни оҥороҕут, холобура урут оҥоһуллубут үлэни эн хаҥардан оҥорон биэрэр буоллаҕын дии. Инньэ гынан дьэ онтугам наһаа үчүгэйдик табылынна, дьэ үөрүү-көтүү бөҕөтө. Онтон арай киирбиппэр ол туох биэрдэ. Германия турар музейыгар турар лэпсэ. Ол онтон лэпсэбит буоллаҕына журналга маннык биир муннуга эрэ көстөр. Аны бэйэҥ таһаарыахтааххын. Аны буллаана дьэ муннугуттан ол ойуутун основной ойуутун оҥордубут уонна дьэ били туохтаан таһааран һылгы төбөтүн имитэ хоммун дьэ били лэпсэбин дьэ тигэн таһаардым. Онтуойбун буллаана ити национальнай художественнай музейдар атласпыттара ол лэпсэбин. Инньэ эмиэ үчүгэй баар сыанна үлэни оҥоробун бэйэм астынабын. Онтон ити ынах тириитинэн үлэлээбитим, ол тирии үлэбин эмиэ лэпсэ тикпитим. Эмиэ да биир да биир сантиметрдаах этэ. Онтуойбун эмиэ национальнай музейдар эмиэ улахан сумма Биир да биир сантиметрдаах. Бу маннык кыбыты. Бу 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 хастааҕай? Бу биир даҕаны бу квадрат буотах бу. Холобура бу эмиэ квадраты кырыйан көрдөрүө. Бу манныгынан биир да биирдээҕинэн хаһыттыбыт лэпсэ диэн Биир да биир баччакый буолуо. Бу каанньык киһи тыҥыраҕыттан кыра. Ат симэҕэ дии? Ат суох бу аһа ат симэҕин ол ынах тириитинэн тикпитим. Иҥиир сабынан дьэ ынахтарбын күһүн өлөрөрбөр да иҥиирдэрин туохтааммын субуйан убаһа гиэнин ыллым, ынах гиэнин ыллым диэннэ имитээрибин дьэ Республикаҕа бардыгар ыйытан көрдүм. Оччолорго иһин хаҥа маастар эбитэ иистэнэммин иһин биллэн киирэн бардым онно дьоннортон ыйытабын буолла араас улуустартан. Ким да билбэт ылыҥыыры хайдах таҥастыыры. Оттон именно баар билэр дьону мин билбэтим буолуо оччолорго. Инньэ гынан чэ манна кэргэмминээн Валерий Дмитриевичтин толкуйдаан кини оҕо сылдьан маамата хайыырын көрбүт буолан хайдах эрэ маннык гынан туохтууллар этэй. Инньэ гынан табаарыһым дьэ мас өтүйэ оҥоро оҕуста. Инньэ гынан ол өтүйэннэн арбатан, арбатан дьэ саба оҥорон таһааран тиктим. Ол үлэбин биирдэр быыстапка турбута, онно эмиэ музейдар атлаһанбыттара. Хайдах гыналлар эбит ити ол иҥиири? Иҥиири оттон ол били сүөһүттэн ыллаҕым дьэ. Ылан хатараҕын. Хатаран баран дьэ маска маһынан ынньаҕын. Ол иҥиир хатан аалбыт иҥиири. Аадьыка иһиннэҕин бастакыбын обургу омуннаах баата иһиннэммин барта маннык хапсыччы иһиннэн кээспитим кыайан онтон хабылбатаҕым. Ээ онтон маннык хайыгын диэ. Онтон бэйэтэ үчүгэй баайым били Ыйыллар. ыҥыыр иҥиир диэн бу былчыҥ буллаҕа дии иҥиир ону маннык олох эриллэн эриллэн сылдьар эбит. Олох бэйэтэ бэйэтэ маннык эриллэн сылдьара буруоллаха ордук. Ол ону аадьыка маннык гынан таптайдаххына таптайдаххына ыстаххына кини маннык арбайан ыһыллан таххар. Волокнолары Ааһа волокно курдук. Ол, ол иҥиир маннык хатан аалбыт иҥиир маннык буолар, онтон дьэ баччыкы улахан туох буолар, суон буолан хаалар. Онтон дьэ били ылаҥҥын дьэ хап хатаҥҥын дьэ били хап оҥороҕун. Хас, хас утахтан маннык гынаҕыный? Тонна приблизительно били харахпынан көрөммүн хайыбын. Утаҕын иһин аахпаппын булла. Уонна кини иҥиир буолан били кыратык илиттэххэ үчүгэй баата маннык бээтэ-бээтэ ыһыстан хатыллан сап буолаалар. Инньэ гынан дьэ ол бастакы иҥиир иҥииринэн оҥорбут үлэбин аҕыс ыйы быһа тикпитим. Аата ыралаах паа үлэтэ просто тириигэ тигэҕин, иҥииргин хатаҕын, Ону манна дьэ плоскогубца дордубат туох инньэ баа тостон иҥиннээн диэ курдук онтуйбун былаан эттэй бу этигэ сатаан бараммын билет хайдах эрэ сөбүлээбэппин олох тугун эрэ. Оттон маннык американскай музейга турбут үлэбит сөп. Аны биир биир даҕаны улахан размера төһө буолуохтаан билбэппин игин буолла. Митиги сатаан баран, уу икка диэн баран олох манна хоспор остуолга сытар, биирдэ сиэн даҕаны оҕолор тыыппаттар мин инньэбин, мин туохпун наар маннык турар. Ону кэллим бары кэлэ-бара иистэнэ сылдьабын буолла. Онтон чэ кэбис диэн бараммын бырахтым. Хайын буолла, хайын киэр алдьыыр элбэх. Онтон ырыттым, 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 чэ ыйынньанным курдук илиим атаам сынньанна. Бисүөһүлэ астаах киһи сынньаммат буоллаан дии. Оттон биир күн эрэ хайда эрэ илиим олох тугу эрэ гыныам баар хайда эрэ хамсаан киирэн барда. Киһи дьикти да буола бэйэтэ дьикти баҕайы. Аһаан бүттүм, иһиппэ хомуйдум, иһин биир хамсаа да хамсаа. Хайда бу билиит хайда буолла дии тохтото сатыыбын этэ. Киһи ымыйалаабытын курдук оттон дьикти баҕайы мин ону ощущение бile хайда эрэ оһо хайдаан эрэ киһи курдук аа илиим сотору-сотору хамсаа да хамсаа буолар. Эрэ баатта хайдах буолар тоҕо хамсыырый дии саныыбын һэ. Хайын от быыһа туох быыһа онтон оо арааһа истэн диир быһыылаах хайдара били ис турукпун арыт истэбин буоллаа дии. Истэн диэтэ быһыылаах диэммин дьэ киирэммин туттум эмиэ хостон. Дьэ туттум ол илиим да кэһэйэр олох. Тутан бараммын арай дьэ бүтэрэн кэбистим иккиинэн. Оо ты какая диэммин дьэ истиэнэбэр ыйаан бараммын көрдүм. Киһи хараҕын тардар дьахайдаа үчүгэй үлэ буолан тахсыбыт. Уай, дьэ маннык эбиккин диэн. Аны туран ол размерын билбэппин, онто кэнники кинигэ таххыбытыгар эмиэ Светлана Ивановна кинигэ таһаарбыт этэ. Онно ол эрэ лэпсэ таххан кэлбит маннык. Карточката бар, онно размера. У меня точь-точь эрэ размерым оччугуй. Киһи умуйал. Маннык 96 Ол маннык музейга турбут үлэһини таһаарбыт хаартыскатын. Аха, ол американскай музей үлэтин кини таһаардаа дии. Инньэ гынан арай тыы диэммин дьэ букатын да соһуйдум. Ол буолла кэннэ аһаҕас, били иҥиир сабынан тигиллибитэ тириилэҕэ көстө сылдьар диэн. Оннук ол оннук үчүгэй баатык табыллан эмиэ музейдар атлаһан ылбыттара. Онтон өссө кинигэ таһаараарыммыта каталогка киллэрээрини Вера Семеновна ол үлэн хаарыскатын туохтаан. Онтон музейга бар баран бэйэн түһэр диye. Аны буллаана ол туоҕунан билигин барыта хаччыга түһэрэллэр эбит. Кинилэр хаччыга тыластахтара дии. Дьэ кинилэр геннэрэ буолар. Инньэ гынан ол ой олох сыана эбит давай архивкын көрдөөх ханна эрэ баара буолуо диэн. Интэриэһинэй дии. Интэриэһинэй баҕайы. Аата бу бастакы үлэбэр эмиэ ити ол кыбытык киһи били баҕардаҕына дуу хайдах дуу Дьикти бааты барыта табыллан иһэр эбит сөп. Ити онон буоллаҕына олох ханан да көтүрбэтим даҕаны, ханан да хайаабатым даҕаны. Олох барыта кырыйбытым курдук хаҕатта, туга сиэҕэ барыта олох үчүгэй баатык олорунан кэбиспитэ. Дьэ дьикти диэммин наһаа соһуйдум. Аны кэргэним саас кустуу сылдьар, мин дьэ ол ыһыахха бараарым ынахтарбын ыыбын, ньирэйдэбин аһатабын, сибинньэбин аһатабын, дьонну сүүрүү-көтүү ол быыһар баран Элээрэн ынахтарбын аҕалабын матасыыкылынан сүүрдэн тиийэн оннук гынан дэриэбинэ маннык дьахталлар бары үксүлэрэ матасыыкыл ыыталлар. Онтон тиадьыка дьэ биллэн-көстөн баран дьэ сыл аайы дьэ били биирдэ үлэни таһааран иһэр. Сыл аайы мин иккилии үлэни таһаарар былаан. Даха күүскэ үлэлээбитим. Онтон иккис соммун тикпитим, иккис сонум маҕан кытыылаах ону тигэн бараммын онтубутуна Сунтаар ыһыаҕар кыттыбытым, онтон баран Мирнэйгэ Олоҥхо ыһыаҕар кыттыбытым, эмиэ бастаабытым. Тирииттэн да? Ол холун кыбыза туох сукуна уонна туох маҕан жаккард жаккард Ону онтуойбун доҕуруолаан туохтаан били тимирдээн үчүгэй баатык эмиэ табыллыбыта. Ыһыахтары көтүппэ хаан сылдьаҕын. Нугуллаана мирнэй ыһыаҕар бile муктаар игин дьон бөҕө баар буолана. Кэннибиттэн биир киһи аҥара уважаемая диир уважаемая можно с вами фотографироваться Онтон ким Тарбахов Иннокентий Иннокентьевич омуктары кытары сылдьар эбит ол кэлэннэр дьэ хаарскаа түстүлэр бile хоммун көрөннөр Онно эмиэ били үтүлүгүм была кыбытыктаах гыммыта. Онно сумочката эмиэ чэ ол бэргэһэ чопчуурун курдук тэнник ааньыка. Онтон Хонноруҥ бэйэҕэр бааллар да? бааллара. Онто түүлээх хон тикпитим. Онто ти Хаҥалас улууһугар анаан тииҥ истээх хон тикпитим. Тииҥ өрөҕөтүнэн уонна туох 60 кырынаас атласпытым онон. Таби ис диэн инвестиция дьаха сүрдээх улахан инвестиция. Киһи дьон барта күлэйдии сырыттаҕына эн олороҕун тигэҕин. Дьон барта утуйар кэмигэр эн иистэнэҕин. Дьон утуйа сыттаҕына эн туран сүөһүгүн аскын көрөххөҕүн. Уонна хаччыланныҥ да материалгын бартын булан иһэҕин. Атлаһан иһэҕин, атлаһан иһэҕин. Ону дьиктитэ диэн манна сайын туохтар кэлбиттэрэ. Оскуола оҕолоро, студеннары быһах оххорго лааҕыр курдук оҥорбуттара биир сайын. Инникинэн ол бүтэллэригэр буоллаҕына туох концерт көрдөрбүттэрэ, уолаттар барыта уолаттар буолла уонна туох биир быһаҕы бириискэ туруорбуттара. Элбэх баайы таһыаналара чэпчэки, конечно, биирдии мөһөөккө билиэппит атластыбыт уонна концерт көрө бардыбыт, онтон дьэ ол лотереяларын оонньоттулар, единственный биир бириистээхтэр. Инникинэн ол саха быһаҕын оонньоттулар, аны маастардартан маастарга кэлэр диэбит курдук ол саха быһахтарын быһыччатын мин сүүйэн ыллым. Икки нүөмэрбэр түбэспит, ону биир нүөмэрбин элбэх 10 билиэти ылбытым, онтон биирбин сүтэрэн кэспитим. Ол ол же нүөмэр миэхэ баар этэ эмиэ. Онтон иккис нүөмэри сразу таһаарбыттара, чаатаны эмиэ хайыыбыт диэннэр. Ол же нүөмэргэ мин эмиэ үүйэн ыллым. Инньэ гынан бу үөһэ айыыларым бэйэлэрэ били бу тутуннун диэннэр быһаҕы миэхэ анаабыттар эбит диэммин дьэ астыныы да астынным туойбутун күн бүгүҥҥэ ыла тутта сылдьабыт. Маннык үчүгэйкээн баҕайы быһычча бу быытыкаанньык Һытыы бөҕө олох улаханнык һытыыла һытыыларга да наадыйбат. Бу манан буоллаа туох оҥоро сылдьыбытым. Хаахымат тикпитим, сукунаннан хаахымат дуоската оҥорбутум. Букваларын, сыыппараларын бартын бышапкалаан оҥорбутум, онтон манан кыһан дьэ били талаҕынан дуобатын оҥорбутум. Э, дуомат. Онтон ити Турция бара сылдьан онно атылаһан ылбыттара. Бу маннык сөбү. Оннук оҥорон бараҥҥын харыһыйбаккын да атылыыргын? Оттонтон өссө оҥорбутум. Өссө оҥорбутум, онтон ханна эрэ дьэр буолуохтаах. Онтон оччоҕуна аан-аан бастаан кыбытыкка Светлана Ивановна үөрэммитиҥ? Светлана Ивановна үөрэммитим аа киирэн. Ону, оказывается, маннык маастардар оччолор хардара көҥөнөр курдуктар этэ. Бу шоптарын көрдөрбөттөр, хайаабаттар. Ну ол тигэ олороммун өрдөөрбүтүгэр буллаам. Бастаан бу түөр барабын, онтон төннөбүн, оннук гына гынабын дьэ тиктэ-тик-тиктэ-тик аһаан Оо, дьэ, үрдүк айыыларым туоратын шопта миэхэ көрдөрөн эрэ диэтим. Потому что биирдэ эрэ барар гына диэммин. Инньэ гынан биирдэ эрэ барар гына дьэ шоп толкуйдаатым, сарсыарда туран бараммын бу холобура былыргы кутюрьелар былыргы иистэнньэҥнэр, модельердар илииннэн тигэллэр диэн оттон ааттыыллар диэбэт да. Холобура, ти Зайцевтаан ручная работа дииллэр. Ол аата кинилэр туох эрэ атын албастаахтар буоллаа диэн. Инньэ гынан да миэхэ эрэ нур-шоп тиийэн кэллэ. Биирдэ тигэбин, аны бу маннык биир сантиметрга буллаҕына мин ол шоппун 11-дэ олордобун. 11 шобу тигэбин манна. Биир сантиметрга. Биир сантиметрга манна 11-дэ киирэн таххабын. Оччоҕуна икки өттүттэн көрдөххүнэ тэбис-тэҥ шоп буолар уонна били массыыҥка тикпитин курдук буолар. Инньэ гынан дьон туойбун ити республиканы биир гына мастер-класс ыытарбар бу дьон ыралаах үлэтэ таах хаалбатын. Наһаа ыралаах буоллаҕа дьэ. Кинини били суобун билбэккэлэр арбаччы тигэллэр, ончоону били бу кыбытыктары маннык туор-маар баран хаалар били оннук сыыһа халта. Онтон маннык тиктэххинэ буоллаҕына бу маны омуктарын көрдөхтөрүнэ били вышапка да диэччилэр оннук курдук буолар. Ол иһин араазы били онно туохтамматын диэн маннык үөрэтэҕин. Инньэ гынан республика билигин наһаа үчүгэй элбэх үлэ таҕыста. Уус Алдан улууһугар мастер-класс ыыта хаста да сылдьыбытым. Онтон иккитэ жюрилыы сылдьыбытым. Инньэ гынан Уус Алдан улууһа күүскэ таҕыста ити кыбытыкка. Уонна туохха ото республика ну үксүн кэрийбитим мастер-класс ыыта. Ол 2009-тан истэнэн хаалаатыҥ дии. Онно хаһан мастер буолбуккун? Ити күскэ бээлэлээбитим, 5 сыл иһинэн уже бээлэрэ мастер оҥорбуттара аразы. Икки сыл буолан баран мастер народно-художественного промысла оҥорбуттара. Онтон туохпар бэһис сылбар уже мастер, народный мастер буолбутум Республики Саха-Якутия. Билигин маастардар хастар 200 курдук дии? Билигин мастер наһаа элбээтэ. Лентан үлэ даҕаны үчүгэй баа үлэлэр бааллар. Онно туох араас үлэ дьон үлэ туохтур. Интэриэһинэй баайын били толкуйдаан мин космоска ыыппыт үлэбин дьоннор оҥорон кэбиһэллэр. Оччолорго ити туох мунньубутум улар кутуругун уу мантан биэйэр оҥорбут киһи диэнтэ кутуруктары. Ону иһин биир санаам батарбас син биир мунньа сылдьабын оннугу. Ол кутуруктар буммуллаҕына били биэйэр оҥоруом диэммин мунньубуппунтан уже хас эрэ сыл буолан баран дьоннор оннугунан оҥорбуттара. Оҕуруолаан хайаан. Дьикти баайы итинник. Онтон Светлана Ивановна тэһэҥэ иистэнэн иһэммин этэбин бу кыбытыгынан маннык илин кэбиһэр курдук оҥоруохха наада диибин. Эс, хайдах оннук оҥороҕун диэн олох боппута. Ол били толкуйум эмиэ космоска бараалан эмиэ оннук бөҕөнү оҥордулар, арааһын оҥордулар. Мин бэйэм эмиэ маннык кэтэри оҥорбутум. Аха. Маннык холобура туох баар платьены кытары кэтэн кэбиһэҕин. Мин маны бастаан тигэрбэр били Турцияҕа барарбар тиктибитим. Анны буллаһаҕын таҥан. Бу маннык гынан мастааммын бу хатарабын, сүлэн бараммын. Оччоҕуна бу кини үчүгэй баата маннык хараччы хатан хаалар. Дьэ уонна манна били туох биэйэр тугун ылан бараннар оҕуруолаан киэргэтэн тиктэхтэринэ инньэ гынан ол толкуйдаабытым били дьоннор уже тиктэхтэрэ дии. Онтон мунньубут кутуруктарбын манна улахан ааҥҥа биир истэнньэҥҥэ биэрбитим. Кини эмиэ тикпит аҕай. Онтон бу бэйэм гиэним эмиэ эмиэ мунньан эрэбин, эмиэ хостон. Кэргэним бултаатаҕын аайы ону сүлэммин бэйэм астыыр буоллаам дии. Эмиэ маннык гынан хатарабын. Уонна дьэ кыраһабай баабыт да. Бу харысхаллар дии. Харысхаллар. Аны маны ыллаҕына биирдэ олорон тигэҕин дуу эбэтэр маннык эмиэ кэлэ бара сылдьан Аа, кэлэ бара сылдьан өр баа тигэҕин эп. Аны итиннэ ол били толкуй диэбиккэ дылы толкуйум киирэн иһэр. Ол иһин буолла бу мин эмиэ туһунан суоллаах-иистээх буоламмын хара маҥнайгыттан иккилии кыбытыгы кыбытаан, үстүү кыбытыгы кыбытаан, аха бу эмиэ республикаҕа бастакынан эмиэ мин хайаабытым. Аха ааптар диэбит курдук. Онтон былаана туохха били баардаах киһи баппат диэбит курдук Хабаровскайга барбытым уонна музейга сылдьыбытым. Музейга сылдьан бараммын музей үлэһиттэрин тачыабаата кэпсэттим. Бу маннык иистэнньэҥмин игин диэммин туох ийэ баһаалыста көҥүллээн иһирдьэ киирэн чугастан көрүөхпүн диэн. Инньэ гынан былыргы баай үлэ турар этэ. Эп. Ол үлэ буоллаҕына тугунан сиитэһинэн тигиллибит. Только былаан арай маннык иһигэр ол ойуулартан туспа ойуу таххан кэлбит. Наһаа дьиктиргээбитим сөп. Хайдах улаата? Аһаа, чэ этиэҕим. Ону буллаана өссө кэпсэттилэр ол бээлэрэ миигин. Эттилэр күһүн кэлэргэр туохтаар диэтилэр. Саас да күһүн да кэлэргэр музейбытыгар эйэ архивка көрдөрүөхпүт сахалыы сахалар иистэрэ бөҕө баар диэтилэр. Хэптэ. Ону мин буллаана дьэ кэлэммин били туох тиктэҕим дьэ. Эмиэ мээнэ сылдьан эрэммин маннык кыбытык тигэ сылдьабын. Били кыра кусочектары бэйэм айан тутан тигэ сылдьабын арай. айан тутан тикпитим эрэ бу маннык ааптарскай чаппараак оҥорбутум. Онтуом дьэ бу үлэ иһигэр үлэ баар өйдөөн көрөҕүн да. Бу бу кыбытыгынан арай туспа ойуу таххан кэлбит. Оннук эбит дии. Ол кинилэр көбүөрдэрэ хайдара маннык курдук. Мин ону толкуйдаабатах да буолам. Просто харахпар көрөн баран наһаа сөхпүтүм. Онтон арай бэйэм үлэбин бүтэрэн баран көрбүтүм. Эмиэ оннук буолбут. Ыһа, иһигэр арай үчүгэй баайы туох тахсан кэлбит ойуу. Хайа дьиктитин диэммин де бу тигэн бүтэрэн баран биирдэ көрөр буоллаҕым дьэ. Инньэ гынан бу бу чаппараагы тигэрбэр манна саха табаар этэ ону бараммын мээрэйдээн ол мээрэйинэн быкырайка оҥорон онон тикпитим. Онон Өлөһүн ааптарскай диэн буолбута. Вот. Ол бүппүт, ол өлөн бүппүтэ. Бу буллаҕын образец курдук да? Бу буллаатан били ордук хаалбытын. Ордук хаалан хаалар инник. Ол иһин сылдьаллар, онон хаалан баран. Ото бу туох харамянан сылдьаллар буолуо дии? Бастакы үлэм били лэпсэ тиктим диэбитим дии. Германия туоҕа баар диэммин. Ол ол онтугайым бу эмиэ маннык туохтаах. Ол лэпсэм бу эмиэ ордуга сылдьар диэбит курдук. Маннык гынама таһа барда эмиэ туспа-туспа били ойуу. Уонна туох отонах ээ туох тирии убаһа тириитэ буоллаа дьэ. Убаһа төбөтө, убаһа тириитинэн туохтанан. Инньэ гынан хата бу үчүгэй баата маннык бэйэтэ хаалан хаалар эбит диэххэ. Бу ол оптическая иллюзия баар курдук дии. Тирии да курдук. Дьикти баайы. Астык. Уонна тутуоххун кэссээчи хаамылахан үлэм Ити собор Василия Блаженного этэппитим ди киһи хаҥа иистэнэр киһи хайдара вдохновение булла дии. Туох бартан тон саҕаланар буолла. Ол вдохновениең буллаҕына баара бартын кыбытыах саахар рафинат саахар ойутугар маннык үчүгэй баа туохтар бааллар батта эмиэ квадрат итини диэн бартын көрө сылдьаан хэптэнэ ой инник оҥорбукка диэн тон саахар булла хэптэнэ ол иһиллэн туохха бардыбыт аа бу манна заведующий складом үлэлии сылдьыбытым тойонарыга онно буолла үлэлиирбэр били продукт аҕалабын Күһүн күһүн бородуукта аҕаллым. Ол аҕалан баран киирэн иһэн баарсабыт куотан хаалбытыгар букунньахтаах өттүгэр хоно хаалан хаалбыппыт. Хаалан хааллыбыт, онно ол алааска кэргэним эдьиийигэр хоно таҕыстыбыт. Онно таах олоруохтаах били манна халыҥ баар журнал баар этэ. Туох журналын билбэппин, таһа суох. Аны листайдыы олордохпуна бүтэһигин диэки испиискэ хоруопкатын саҕа уруһуй баар эрэ. Это фото буолла дии. Собор Василия Блаженного. Ону көрөн бараммын, «Уай, бу журналы миэхэ аҕалыы» диэммин олох көрдөөн ыллым һэп. Уонна мин бу маны тигиэхпин баҕардым дьиэтим. Ол хайдах кып-кыраттан киһи тигиэн сөбүй бу өйүм да хоппотун һэп онно ол инньэ диэн тылым тахсан хаалбытын өйдөөн эрэ били кулгааҕым эрэ истэн хааллаҕа дии. Дьону булла хас сылы быһа толкуйдуу ырыттым, толкуйдуу ырыттым. Ол сылдьаммын Ото оччолорго сыл буолбатах буола хонуктар баран иһэллэр буоллаа дии. Ол иһиллэммин маннык истэн олороммун туох телевизорга таарыйа туох көрдөрөллөр ону таҥара дьиэлэрэ көстөллөр. Наһаа үчүгэй деревянное зодчество, оказывается, эти Суздаль геннэр эбит. Ону кэнники Суздальга сылдьыам игин диэн өйбөр да суох буолла. Ой, наһаа үчүгэй таҥара дьиэтэ. Мин быллаана бу тойон арыыбытыгар таҥара дьиэтэ туппут киһи диэн. Инньэ гынан олорон эрэн уруһуйдаатым эмиэ. Уруһуйдаан бараммын дьэ таҥара дьиэтэ ол тутан кэбистибит. Ой, Аха. Аха, тиэбин буллаҕына ол проект оҥорон бараммын Владыка Засимаҕа киирэн үс сылы быһа эккирэтистим. Аны ол үһүс сылбар дьэ маннык лично көрүстүм. Ону көрсөн баран эттэ Акка ол иннинэ аккааста да аккаастаа буолар һэ. Деревянном виде не разрешаю диэн. Тоойдоххуна били кэлэн уматан кэбиһиэхтэрэ хайыахтара диэн тохтоото. Оттон кинилэр онно хаччы да туох да биэрбэттэ бадьыгынан батта. Маннык көҥүл ылыах көҥүл ылан баран таҥара дьиэтин биирдэ тутар эбиккин. Үһүс сырыыбар туора крестный ход диэн маннык хас эрэ сылга биирдэ буолар Иисус Христос мощатын таһаарар күннэрэ буолла. Мин ровно куоракка киирдим, наһаа үчүгэй күннээх күн, хаас Ровно күн көрдөйүүгүн хаас сэп аны буллаҕына киирээппин кытары эрэ ол таҥара дьиэтигэр бардым, семинария баран епархиялар да кэпсэттим, хайаатым. Дьэ бүгүн Владыка Зосима манна кэлэр диэтилэр. Таҥара диэтэ. Главный улахан таҥара диэтэ барбыт да. Ол кэлэн дьону көрүһүннэрдилэр миигин. Дьэ бу маннык киһи бу Вера Семеновна маннык оҥороору гынар дии бу эн хас иккитэ аккаастаатын. Миигин көрдө онно этэр как же мне тебе отказать диир. Наһаа үчүгэйдик көрөн турар ол хаарыскатын бэлэхтээбиттэрэ. Аха ну бастакы иконканы ыллаана благословляю диэн эттэ. Илиитэ ымнаҕаһын олох кыһыл оҕо илиитин курдук олох. Наһаа үчүгдүк маннык көрөн туран дьэ кэпсэттибит. Уонна кэпсэтэн баран дьэ маны благослови гынан дьэ кини ити улахан владыка благословениетын ылар эмиэ туһунан туспа туох буоллаҕа диэһэп. Онно мээнэ киһи түбэспэт даҕаны Мээнэ киһи ылбат даҕаны эбит сөп. Мин ону буллаҕына били сыалбын-сорукпун ситэр сыалтан ону олох долгуйбаппын да хайаабаппын даҕаны сөп да тоҕо эмиэ көҥүллүө суохтааҕа диэн эрдэ олох көрүһүннэрбэттэр этэ. Били хонтуораларыгар барабын, ол кумааҕыбын эрэ ылаллар онно ыытан биэрэллэр. Этиэхпит, кэпсиэхпит онну маннык. Инньэ гынан дьэ таҥарабыт дьиэтин арай оҥорор буолааллыбыт. Дьэ, кэргэммэр эттим, таҥара дьиэтэ тутуута эмиэ бэйэтэ туспа били туох эбит жертвоприношение дьиэ курдук. Туох баар хаччыгын бартан булажы гынар эбиккин. Эмиэ дьикти. Мин була кыһыны быһа манна аһылык баалбытым, онтуойбун бартын, дьоннорбун аһаттым. Ол тутар үлэлиир дьоннорбун. Инньэ гынан дьэ аны кэнники һээкэйдэрбитин ыларбытыгар олох да копейки бартын ыытан нэһилиэнньэ иһин урукку олохтоохтор иһин көмөлөспүттэрэ. Ол ол олох кыра хаччы буолла дьигинэн. Те ол харай ыларбытыгар игин эрэ нэһиилэ тиийбитэ. Ити онно тиийбэтэҕэ. Аны туран куупалбын. Эйи куупал наада диэтим. Эмиэ куоракка ровно киирдим, мин наар били сукуна ыла киирэбин. Аха, ну Аны куупал Аха, ну куупал эрийэбин, олорбор эрийэбин, онно кэлэ сырыт Куупал атылылар эбит да. Атылыыллар эбит. Атылаабаттар кинилэр гынан баран били нэһилиэнньэлэринэн таҥара дьиэтин туруораллар онно тутталлар буолла. Арай акаас баа кэлбит арай тэлгэһэлэрин иһэ барта купол турар. Ол күн. Мин кэпсэттэм я купол хочу. Хайдах таҥарам диэтэ купол оһох буолуоҕай диэммин. Вот чешуйчатый хочу диэтим арай. Откуда ты знаешь, что это чешуйчатый диэтим. Ну она же как чешуя диэтим. Ладно. Иллэ бар диэтилэр. Таа мин сразу телефонну устум табаарыстарбар да ол же киэһэ били маннык улахан краннаах массыынаҕа тиэйдибит да булгунньахтаахха аҕалтаран кэбистибит. Эмиэ табаарыстарбытынан эмиэ били спонсирование курдук ээ. Инньэ гынан дьэ Өссө подругам спонсордаабыта сүүрбэ тыһыынчаны, чэһитинник биэстии тыһыынчаны спонсордаабыт дьоннор бааллар, онон олорго эллэхэ махтанабын, олох Онтон бу олох эһиги манна кылааккыт баар, олох бу манта кэлэҥҥит эмиэ көрдөһүм, туохтаһын, доруобуйаҕытын иһин тупсарын иһин диэммин. Инньэ гынан наһаа үчүгэйдик оннук барта тутуллан, табыллан Хас сыллаахха туппуккутуй? Ити буоллаҕына биһи Кыайыы 65 сылыгар анаабыппыт. Манна суох, онно ыраах баар. Ити Валерий Дмитриевич төрөөбүт дойдутугар. Иннигинэн кини буоллаҕына били землячество мунньар этэ дойдутугар онно сэрииттэн кэлбэтэх олох кэлбэтэх туохтарга аллея туох оҥорбута били памятная аллея диэн Победа дьиэбит курдук онно били кэлбэтэх дьоннору онно оҕолоро сиэннэрэ мас олордубуттара бары харыйа олордубуттара ол харыйалар билигин элбэх улахаттыр олох бу сайын итии баҕайыга дьэ күлүктэнэн абыраммыппыт онно бары эп онно ветеранам тыла ветеранам труда диэн оҥорбута урут бэйэтэ били манна ньаалбаанынан туохтуу-туохтуу чэ урукку бириэмэ сэбиэскэй бириэмэҕэ онто кэнники дьэ ити часовнябытын киллэрдибит Ити бу кэргэним аатынан ыыттаҕым дьэ. Мин бэйэм ииспинэн таххан иһэбин, таххан иһэбин, кинини эмиэ тэҥҥэ таһаарыахпын наадабын. Онно гынан Георгий Победоносец диэн буолла. Ол иһин ол биһиэ Георгий Победоносец иконатын эмиэ бэлэхтээбиттэрэ. Аха, онтон баҕабах хаммакканы эһиилигэр да, онно эһиилигэр да. Били Ямщическай туоҕу эмиэ балар атаҕар туруораһа сылдьаллар. Государевых ямщиков диэн Иркутская, Якутский государь ямщики диэн тугу. Инньэ гынан аны Валера аттыбар кэлэн иистэнэрбэр байаанныыр кини. Ол байаанныыр бириэмэтигэр уонна ыйытар. Ата быйыл тугу оҥоробутуй диир. Миэхэ былаан ааһан иһэн киирэр буолла. Истэнэ олордоххуна өйүҥ-санааҥ били искэр барар, онно хайдара маннык. Баар барта кутуллан киирэр. Идея баа кэлэр. Ээ, маны оҥоруоххара ямщиктарга анаан диэтим мин. Та били олох ааһан иһэн диэбит курдук ээ. Эмиэ уруһуйдаатым, по-своему уруһуйдаан бараммын туох куоракка киирдим. Киирэммин били туохха черный гранит диэн үйэлээх туох 300 сылга диэн үйэлээх туох хара таас маннык Тахха үчүгэй хара кылабачыгас тааһынан Антуйбун оҥотторор буоллум эрэ. Кэпсэттим киирэммин уонна аны хаччы наада буолар. Инньэ гынан били үтүө дьыалаҕа иһин биир хайда эрэ хаччы көстөн иһэр курдук ээ. Хайда эрэ подвернулся улуустар туохтаатылар инньэ гынан олорут да били хөп түбэһэн хайда эрэ пазл киирэн Хаҥалас улууһун депутаттарын ааттарыттан биһиэхэ 100 тыһыынчаны биэрэбит диэтилэр. Инньэ гынан Борис Петрович Порододьяконов оччолорго били Хаҥалас улууһун депутаттарын халайа сылдьар. Инньэ гынан кинилэр дьэ ол хаччыны миэхэ түһэрдилэр. Биһиэхэ да биһиэ буола да онно тэрилтэҕэ түһэрэллэр буолла. Аны ол тэрилтэлэрим дьоно дьэ маны уларытыахха, ону уларытыахха дииллэр. Мин буолла онно ат төбөтүн уруһуйдаатым дуга уонна били ямщическай столб ол монументыгар. Уонна бу дьааммытыгар ханнык ямщиктар олоро сылдьыбыттарынан Юрьевтар, Соколовтар игин диэн били бартын суруттардым. Инньэ гынан дьэ ол туохпутун монумеммыт үчүгэй баатык табыллаалла. Ол табыллан хаалла онтон арай Михаил Ефимович Николаев оччолорго советник президент этэ дуу, кини Москваҕа үлэлиир этэ дуу, онно кини заместителлээх. Ол заместитель уол Турцияттан Турцияттан уонна манна учуонай баар диэн Томскай Алексей диэн кинилэр игин буоланнар ол дьэ биһиэхэ ол тойон арыыбытын уонна мин үлэлэрбин көрө кэлэн иһэллэр. Турция телевидениета ити Турция буоллаҕына 73 мөлүйүөн киһилээх дьэ эйигин сразу онно прямой эфиринэн устасталар ыытан иһэллэр эмиэ. Инньэ гынан олор кэллилэр. 73 мөлүйүөн. 70 мөлүйүөн. 70 мөлүйүөн. Аҥардас Стамбулга 70 мөлүйүөн киһи олорор диэбиттэрэ үһү. Аһаа, инньэ гынан ол телевидение уста кэллилэр уонна дьэ онно баран иһэммит икки массыынанан баран иһэбит булгунньахтаахтан тоһуйаммыт били туох дьэ мин аспаан астаатым онно били кымыс оҥоробун убаһа иҥииринэ быырпах оҥоробун ынахтаах буллаҕым дии аһылыгым да элбэх үүт аһылыгым да элбэх дьэ барытын ол аспааны бэлэмнээтим онтон дьэ ол дьоммутун көрсөммүт баран иһэбит ону ол Михаил Ефимович Николаев заместителин кытта кэпсэтэбит эдэр уол баар этэ ким эрэ диэн ону этэбин өссө биһи монумент оҥорбуппут ээ дойдубутугар иһин хайа аны мин интернекка аахпытым ээ 500 килэлээх диэн первый в России бу монумент тутулунна диэн ямщикам диэн То биһиэнэ дии биһи оҥорбуппут диэтэҕим дии. Да дьиэн наһаа соһуйдаҕай. Аны баар да ким, ким эрэ таһаарбыта буолуо сайтка. Инньэ гынан дьэ бартын Валера иллэн көрдөртөөтө. Уонна ити Турциялар дьахтары мээнэ өйдөөн көрбөттөр эптэ. Онно киһи баар диэн туохтаабатылар, аахайбаттар. Кэлэллэрэ мин ас бэлэмнээтим, хайаатым остуол бэлэмнээн бартын аһаатылар, үчүгэй баатык аһаан бараннар Аны манна киириэхтээхпит тойон арыыга. Мин үлэлэрбин көрө киириэхтээхпит. Манна оччолорго бу манан манна хоспор барта баар, онно маннык загородка итиннэ заалбыт этэ. Онно итиннэ телевидениелары уста тураллар. Хоннорбун кэтэн көрдөртөөтүм, игин дьэ олор устуу да устуу, устуу да устуу. Хаҥата оҕусталлар эрэ. Чэйдээн игин бараммыт киирэн эмиэ чэйдээтибит игин. Ата устан бараннар кэнники этэн туохпун таһаардым. Аама кэнники собуорбутун. Ону көрөн баран ыла уҥан түһэ астылар эп. Ой, тобой дииллэр дьэ ону туурактарбыт аны таах миэхэ боколуонна да боколуонна илиибин сыллаа да ылла. Олохтоона миин өрө көтүтэн бара сылдьаллар олох. Били чүөчэ туорта чүөчэ тэһил аахайбатах чүөчэлэрин көрөн бараннар мин хаҥата ох этэ биирдэ тыла хаҥарбаппын. Инньэ гынан дьэ дьэ миигин өрө тутта тутта тут дьэ. Инньэ гынан дьэ соһуйдулар аҕай таах. А то ол үлэҥ хайдах аҕаланна? Тол үлэм дьэ били кэпсээбитим дьэ часовнябытын туттубут, онтон аадьа хукуналарбын Ол кэмҥэ ити часовня тутулларыгар ол кэмҥэ тигэ сылдьаҕын? Оһо хаҥа хаҕалыы хаҕалыы тута тута иликпин. Итинникпитин бүтэрдибит. Ол была-быладыкаттан туох ыллым благословение. Онтон аа дьэ сукуналарбын көрдөөн киирэн бардым, араас өҥнөөх сукуналарым, сүүрбэ түөрт өҥнөөх сукуна ыллым. Ол иһиллэн дьэ арай иһин биир туора макета наада буолла дьэ. Покровскайга аны улахан эдьиийбитигэр эмиэ бардыбыт, арай барбыппыт. Кини били вышивкалаан оҥорбут туох собор Василия Блаженного баар. Аны ой, тетя Маша бу мантыган тула барды диэтим. Маннык картыҥката. Макет. Аха. Баар диэтэ. Ата эн бу же бүтэрбиккин дьону миэхэ бэлэхтээ диэтим. Бэлэхтээтим дьэ били ахсаанын ааҕыахпын наада төһө барта маннык квадрат кырыйыахпын наада буолла. Хас квадратынан кырыйыахпын? Дьэ почти уоһэтте тыһынча туох квадрат маннык биирдэ биир сантиметрда. Аны дьэ кырыйа-кырыйабын мантан арыт ньолбоҕор буолан хаалар. Кыһылаах баадык хэп. Ньолбоҕор буолла бракованный кирпич диэн буолар. Инньэ биирдэ биир сантиметрдаахпын дьэ итик титик мантан баай тигиллэн бүттэ 0,8 0,8 буолар ба. Өссө кыччыыр буолла. Ону суоппар ровно биир миллиметр барар. Икки өттүттэн ылаата иккилии өттүттэн биирдии иккилии миллиметр көҕүрүүр. Түөрт өттүттэн били ожеттан Тыҥырахтааҕар кыра дии. Түөрт өттүн тиктэххинэ мин тыҥырахпар түөрт инник киирэр быһыла миэнэ тыҥыраҕым наа улахан бу. Мин тыҥырахпын ааҕар кыра өссө. Оннук гынаммын дьэ онтуйбун тиктэтик. Күн аайы истэннэхпинэ бу манныкый бу чэ уон да уон сантиметрдаах размер. Бу күнү быһа үлэлээтэхпинэ баччанар этигэбин. Эп аны буолла билэн маннык акылаатыттан хайдах аҕалыыбын диэн толкуй буолла. Дьэ ну дьиэ туох барыта акылааттан аҕалааннар диэммин аллараттан аҕалаатым. Дьэ тигэн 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 тоҕо аны кистиибин буоллаа дии кимиэ да көрдөрбөппүн хайаабаппын. Ол быыһыгар били мастер-класс биэрэбин ол быыһыгар Москва баран кыттан кэлэбин. Ону укта сылдьаҕын тигэ сылдьаҕын. Кыралы кусочектабын тигэ сылдьабын. Тигэ сылдьабын тигэ сылдьабын онно Бу хайдах биэрэбин онно манна барар кэлэр аҕай дьэ хайдах успейдаан бартын тигэрий диэн. Ол хаба тардабын барарбар дьэ бу туохтарбын тута уктан бараммын онно бараммын тигэ сылдьабын. Олоро биэрдим бile холбоон киирэн барабын. Хороҕор киһи бириэмэтин наһаа бүтэрэрдэ. Сорох бириэмэҕэ били Очередка түбэһэ олоро биэрдим даҕаны аадьы кэбээм истэнэн киирэн барабын. Дьэ, онно тохтоор ол бу бастаан макетпын ыллым диэтин дии. Аха. Макеткын ыллыҥ. Онтон ону хайдах улаатынардыҥ? Хайаан баран а? Хайдах улаатынардыҥ ону? Тону тигэн, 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 тигэн улаатынардаам дии. Түөрт сылы быһа тиктим. Һуох, били эн маннык пакет Һоох улаатынарбатаам. Ол онон били кыра-кыратык Ахса ааҕа-ааҕа маннык крестиком хабан иһэбин. Тигиллибит тугу. Аа, били вышивка, маны крестиком вышивкаламмыт буллаа, ону крестигынан уруйдан сылдьар диэ. Квадраттар били маннык макета батта квадратка түһэрилин наада. Квадраты мин сотон иһэр буллаам, тикпит туох хотон иһэр Ол уону бүтэрдим даҕаны уону манна хотон кэбиһэбин. Хотон кээһэбин. Бүттэ. Ол иһин Уонна хаста аҕалаабыппын хоруйбутум, онно хаһан бүтэрбиппин хоруйбутум. Начало Ону аха ол тиги сырыттаххына туох буолла маннык бэйэҥ олоххор? Аха ити олоххо уларыы диэн холобура эт ити биһиэнэ итинник хитиһиибит аадьыка баран иһэрдэбис тэҥҥэ. Ити Валера кэккэ ситиһиилэннэ, тэҥҥэ тэбис-тэҥҥэ. Оҕолорум оттон эмиэ маннык кэм үөрэхтэрин бүтэрэн ыал буолан, оҕо төрөтөн, сиэннэрим эмиэ ситиһиилэнэллэр дьэ итинник барыта сүөһүҥ аһаҥ аадьыка кэлэн иһэр, барыта итинник ханна эрэ бараарыннаххына хаччы көстөн иһэр. Ол быһыар ити онно-манна соҕуруу дойдуларга игин баран кыттан. Ол били Турцияны туохха анаабыппыный маҕан Туроктар кэлэн барбыттарына. Аа, туроктар кэлэн барбыттара. Арай ол кэнниттэн күһүн куоракка киирэн автобуһун айаннаан истэхпинэ биир туохха үлэлиир кыс, ынахха үлэлиир кыс этэр. Биир Семеновна Турция барыаххын баҕарбаккын да диир. Уже это остаток икки эрэ ый хаалбыт. Ону буллааны үлэҕин ыытаххуоххун наада уонна били сөбүлэҥҥин биэриэххин наада диэн. Выставка курдук да? Выставкалыы барабыт. Аха, инньэ гынан Уой, Турцияны мечтайдаабытым аҕай диибин һэп. Кубаттан кэлэн иһэммин Турция сылдьа диэтэҕим дии. Ынтыам ровно сөп түбэстэ аны кэпиэккэ да хаччым суох дии. Пенсиябыт кэллэ да түргэн бааты бүтэ аалар һэп. Инньэ гынан дьэ. Э барыам диэтим. Онтон арай ыксатан киирэн бардылар, ынырааҥҥым туох Турцияларым. Хайа хаһан биллэр ааны, хаһан үлэҕин ыытаҕын, электроннай почтанан ыыта оҕус диэн онтон ыыталаатым. Мин бу хайдар бэйэбин итэҕэйбэккэ сылдьабын сөп, испэр. Ээ барарым дуу, барбатым дуу диэбит курдук һэр. Аан итэҕэйбэппин арай туран Но все-таки тылбын биэрдим да барыахтаах буоллаҕым дии. Аны буоллаҕына ол Яна Викторовна эппитэ бу Бэрэ Семеновна тиийэн онно үчүгэй баата сылдьан кэлиэҕэ кинини бардым диэбит дии. Там истэн бараммын хайдах аныахпыный подведи кыныам да бардаҕым дии. Оба эрдэ баар үлэлэргинэн дии? Аха, да конкретно дьэ барабын диэн быһаарынным. Оны харахпар ойуулаан көрдүм хайда эрэ маннык Турцияҕа тиийэн сылдьарбын игин көрдүм. Инньэ гынан дьэ били спонсордыыр киһим көстөн кэллэ. Аха онтон оҕолорум хаччы бэрэстилэр. Инньэ гынан туран тырк гынан хааллым. Баран хааллым. Ону тиийэммин онно кэпсиибин. Дьэ бу маннык уостарапка олоробун, тойон арыы дьиэн ыраах диибин, онтон аам инники тракторынан дьиэбититтэн хоҥнобут диэн, луоккабытын соһоммут, онтон ууга түһэрэн баран мотуорунан барабыт диэн Онно айанныыбыт, онтон массыынаҕа олорсоммут Покровскайга куоракка тиийэбит. Оннук такситтан таксига көһөбүт, онтон дьэ самолекка олорон Новосибирскай чиэрэс көттүм. Оннук гынан били көтөн-көтөн дьэ Турцияҕа аха Москваҕа тиийдим, онтон Москваттан Турция чэ оннук сирдэрэ көппүтүм. Дьахха оройуоннаан тиийбитим, короче, точкатын аахтахха. Инньэ гынан Оо, дьэ олох сөхтүлэр аҕай сөҕүү бааны сөхтүлэр. Онно то, конечно, үчүгэй бааты көрсөн, выставкабыт үчүгэй бааты кыйаан, ити собуорбун илдьэ сылдьыбытым, аппарааттарбын илдьэ сылдьыбытым. Уонна аҕалы былааччылаах барбытым. Ынара Сунтаартан Игнатьевтар барсыбыттара кэргэнниилэр. Кинилэр эмиэ чаппараактаахтар этэ. Уонна аҕалы хоннорун илдьэ баттара. Инньэ мастер-класс биэрдибит, ол быыстапкабытын кэпсиибит, күн аайы турабыт. Сарсыарда аҕыстан киэһэ 12 үлэлиибит онно. Ол выставочнай туохтарыгар сарай диэн олох былыргы 1400-500 сыллаахха тутуллубут типа били атыыһыттары көрсөр, утутар, туохтуур сир эбит. Сөрүүн баҕайы үрдэ аһаҕас турар, онно буоллаҕына үөн-көйүүн киирбэтин диэн страус сымыыттара ыйанан тураллар. Ол оннук ыйанан турдаҕына хахсырга да туох да киирбэт эбит, кумаар да киирбэт эбит. Инньэ гынан дьэ үчүгэй баатык көрсөннөр, үчүгэй баатык сылдьан 120 страна кыттыбыта. Ол биһигини кэккэ үҥкүүһүттэр кыттыбыттара. Үҥкүү коллективтара олох Россияттан, туохтан. Инньэ гынан дьэ руководителлэр ыҥыран ыллылар туохтарыгар, кабинеттарыгар. Уонна эттилэр, дьэ бу эн соборгун аҕалаҥҥын Россия командата бастаан таҕыста диэтэ. Дьикти баайбытта. Сүүс дойдуттан. 120 дойдуттан. Били туох курдук 120 туох диэн били биһиэхэ хайаан этибиппэт дьиҥнээх 120 дойдуттан дии. Аха, инньэ гынан дьэ дьахай улахан аны били Туркестан, Узбекистан, Казахстан барыта инниктэр аны мин туохпун буллаҕына Барпала Вера Семеновна Якутистан диэн хоруйбут. Аата Семеновна диэн. Инньэ гынан биһиги былаахпыт ыйанан турар, Россия былааҕа ыйанан турар. Ол биһи быыстапкабытын маныырбытыттан ол үҥкүү конкурса рядом буолбута эрээри биһи кыайан көрбөтөхпүт. Онно дьон бөҕөтө кэлиир күн аайы олох Манна ола быыстала оһох били быыстапканы көрөллөр. Онно үчүгэй баатык туох ат кылынан биир маастар туох оҥорон биэрбитэ оннук шариктары, массаж шариктарын, онтуойбун буллаҕына атыылаар диэн биэрдэҕэ кини. Ону мин икки күн буолла атламмата этэ. Арай үһүс күнүгэр туохтар кэллэр хаастаах дьоннор, киһи баа кэллэ дьоннон тире. Хай бу туоҕу иһин диэн ыйыталлар буоллаҕына. Бу ат кыла диибин ону. Ат кыла дииллэр. Тэчүөбэ таахалыы хаҥара курдук. Оо, ат кыла, ат кыла дьэ бары таах бээ-бээлэрэ тэнник ат кыла бээ буоллулар. Амаан тугун аҕатай диэн, ону мин көрдөрө булам. Бу шарик ылаҕын диэн, бу если у тебя плечо болит диэн, диэн, например, диэн. О, маннык гынан массажтыыгын диэн. Көрдөрүөм эрэ миэхэ баара. Аха. Аха, бу. Маннык шариктары эрэ оҥорон биэрбитэ миэхэ ровно манныктары һэ ону буллаана. Аха, ону булла эттэм дии. Маннык гына бу сүһүөххүтүн имитэҕит волшебный шарик диибин һэп. Дьэ маннык массажтанаҕыт оччоҕуна ола бартааһан хаалар диибин һэп да. Арай онно поляктар бааллар этэ. Поляктар, чуваштар, чех. Чехияттан. Чехияттан кинигэ переплеттуур маастардар бааллар этэ кожанна. Барта бүргэһинэн үлэлииллэр, били музейный экспонаттар эгин улахан оҥороллор эбит сөп. Ол киһи этэр була, Вера, смотри, у меня вот пальцы сколько-то лет кыайан кулаак туппаппын диир. Мантан ордук барбат эбит. Утурук кыайан маннык утуруктуу туппат сэ. А что долго думать диибин? Ну купи да это массируй диэтим хэттэ. Да диэтэ ну вот тут массируй, вот тут массируй диди көрдөрөбүн. И руками вот так делай диэмин де так баар артистичного барта киллэрэн бараммын кэпсээтим. Атыластылар хаһа даҕаны. Эп онтон эрэ ол киһим икки хонон баран кэлэр. Вера, смотри, диир, я сколько лет кулак не держал, сейчас держу, диир. Чудо диир. Олох утуругун явно тутта килиитин кыайан утурукту туппат этэ маннык. Били ол иҥиирдэрин дэлби баһахха этим бүргэскэ тоҕо тардан кээстэҕэ дии. Постоянно Аха. Кинигэҕэ онно били кыайан утурукту туппатын инньэ гынан дьэ Икки күн иһигэр. Икки күн иһигэр. Иккис күнүгэр иннэ диир ол кэлэн. Ээ үөрдүлэр аҕай. Инньэ гынан бу ат кыла олох наһаа үчүгэй эбит диэннэр да астыныы да астыныы. Бу буллаҕына хайдах кэлбитэ биллибэт миэхэ. Э? Да? Баар буолаабыт. Баар буолан хаалбыт ханнык эрэ кэмҥэ. Арааһа онтугун кытта кэлбит быһылаах, ийэм укпут быһылаах. Эппэтэҕэ оннук үттүмүгүн диэн. Хантан эрэ кэлэн хаалбытын бугун Манна туга һылгы туга бэйэтэ харысхал һэ. Киһиэхэ тоҕо диэтэххинэ, ити сааҕа да харысхал буолар, һааҕын холобура дьиэ ыраастыаххын син, һааҕынан буллаҕына оҕуруокка кутуоххун син, һааҕа буллаҕына ханна эрэ бараргар били ботуоҥкаҕа уктан илдьэ сырыттаххына ийэ хаана күстээх харысхал буолар. Уонна бу түүтэ эмтээҕэ чахчы буллаа дии. Онон мин булла ити кылга эмиэ үлэлэһэбин кыралаан. Хороҕор ыскаап. Оҥорон боруобалаабытым бу туохха. Биһи маастардар били бэйэ-бэйэбитин билсэбит, ону Рехлясова Мария диэн Намҥа олорор Чурапчы кыыһа бар. Кини наһаа үчүгэй дөһөрүү оҥорор. Эп ону кини ийэтин кытта эрдэ билсибитим, кини иннинэ диэбит курдук балтытын кытта билсэһиллибитим, ону Марияҕа тиийэн бараммын этэр буоллаҕым дьэ. Тэ бу хөрүөнү хайдах өрөргө миигин баһаалыста үөрэт диэтим. Ону буоллаҕына кини маннык сап хатарын үөрэттэ. Күһүн бара сылдьыбыппар. Уонна просто тугунан куоракка киирбит этэ биирдэ онно кэлэн баран хайдах гына мин представлением олох суох буоллаҕа диэхтэ. Инньэ гынан ол чэ ол кэнниттэн били ыйытан бараммын ыламмын бу маннык кыччыгыйы били макет диэбит курдук. Аха ол хаттым аҕай элбэх баҕайы өҥнөрү хатан бараммын дьэ оҥорон кэбистим бу. Ну бу киттүтэ тэҥ буолар эбит бу. Өрүө дьиэн сапсыстыбыт. Онон Инньэ гынан аны манныгын улаханын оҥоруохпун баҕарабын. Эптэ. Маны тэһэр Маны буллаҕына һин өрө оҥорбутум. Те барыта аахтаххына хатыытынаан иин аахтаххына быдан өр буоллаа дии. Сууйаҕын, онтон араараҕын, өҥүн араараҕын, онтон дьэ били тыытаҕын диэни ол биллим чэ оннук гынан онтон дьэ өрөн хатан дьэ били туох бут хастарыйа дылы өрө сатаан бараммын чууркаҕа туох оҥотторбутум. Валера станок курдук. Станок курдук олонно хаппытым. Симэхтэр этэллэр ээ. Мээнэ киһи гиэнэ быкырыыта үчүгэй баатык табыллыбат диэннэр. Миэнэ иһин хара манныгыттан Талантливый человек. Табыллыбыт эбит диэмин те астынабын ээ. Тата сорох дьоннор үлэлэрин билин ол сиэргэ туохтаан бараммын көрөр буллаҕым димиэ. Харахтаах киһи. Вот. Онтон ордугуттан ол туох оҥордум. Маннык төгүрүк Олбох. Олбох. Аха. Билэн иһэринибин. Миха канал бар ким Марфа Семеновна выпуһа бар. Онно кэпсиир. Марфа Семеновна ким? Контагорова. Ээ, Контагорованы билэн, ол Сунтаарга баран баран дьэ билсэн илэриттэн ити эмиэ дьикти кини постельга сыппыт чүөчэ туран кэлбит диэн кэпсээбиттэрэ но наһаа үчүгэй үлэлэрдээх үөрэнээччи бөҕөлөөх. Инньэ гынан мантыйбытын тугун абыт диэри киэһэ утуйарбытыгар былдьаһа сылдьаммыт сылайдахпытына сытаммыт утуйабыт. Сарсыарда олох как ни в чем не бывало туран кэлээр. Искэ киһи сылайар буолла били. Көхсүҥ сылайар ол иһин онтуйгун бартын Маннык гынан олороҕун онно. Маннык да гынан олоруоххайын. Вот сискэр, туоххар, атаххар бардыгар. Аны таһааран сотору-сотору тэбиибин хаарга. ырааһырдабын. Биһи Москваҕа олордохпутуна кэргэним дойдутугар бара сылдьан манныгы туох кэһиигинэн илдьэ кэлбитэ. Олбох манна арар ыйкыра олбох гына. Аны оҕобун кытта прогулкалыы тахсар барыны дьи тахсан. Олорорго дии. Урут таһаҥа иистэнэ сылдьан туох оҥорор этим. Үчүгэй баайы дэйбиирдэри оҥорор этим традиционнай гына. Тойбун киэргэтэн ол Егор Афанасьевичка ровно маннык аһаҕас передача буоллаа дии. Нууччалыы оччолорго сүрдээх аҥарбаппын, хаҥа истэн аатыйдьабын. Иккис түһүс тыһыбар. Аны ону норуот маастара гин диэтилэр гин биллэрдилэр. Эс норуот маастара буола иликпин хайдат кыбыстынным аҕай хэп. Аны дьин дьонно көрдөхтө туох диэхтэрэ миин өссө самозванка диэбит курдук билиһананабын хэп. Хатан оннук диэн ааттыыллар эбит ону. Онно ол дьахха улахан дэйбиирбин бэлэхтээбитим маҕан дэйбиирбин. Ол дэйбиири миирнэй ыһыаҕар оҥорбутум били маҕан хоммор. Ол биир улахан биэ кутуруга улахан үчүгэй баҕай. Үтүөбүн наһаа үчүгэйдик киэргэппитим. Ол иннигэр Егор Афанасьевич дьоно эмиэ туохтар эбит, уустар эбит төрдүлэрэ. Олор кэлэннэр ити Национальнай музейга быыстапкалыы тураллар этэ. Онно Чурапчы үлэлэрин киирэн көрбүтүм. Ровно ол иннигэр онно киирэн көрсөппүппүт. Онно дэйбиирбин бэлэх уунамны ой олох араас онно бэйэбин кытта илдьэ сылдьыам да харысхал курдук диэн да астыммыт аҕай үөрбүт аҕай Ону, ону инньэ диибин ол били миирнэгэ сылдьан. Бу президент эрэ тутар дэйбиирэ дии. Оттон президеҥҥэ баран хаалла. Бүттэхпит ол. Хаттан билиэхпин ол ону инньэ дии сылдьан бараммын президени көрсүөм диэн толкуй суох буллаа дии. Сини туох тигини инник эрдэ хайыргын эрдэттэн бартын билэ Аа, онтон буллаан ити испин оҥоро олороммун, били собуору тигэ олороммун этэр буллаан. Ой, бу собуорбун тигэн бүттэхпинэ Россия президенин кытта көрсүөхпүн баҕарар эбиппин диэммин. Эп, инньэ диэн хаҥардым арай. Ииһим буллаҕына туох улахан аҥара чэ. Кыра хаалбыта. Ол хаалбытыгар манна эмиэ тигэ олордохпуна эрэ иккибит буолла. Онча бу загородка суох. Аһаҕас этэ дуу, баар этэ дуу. Инньэ гынан эрэ куораттан звонок кэллэ. Тимир суол арыллыыта буолар, дьонно сахалыы хоҥунан кэлээр, онноох кэлээр, Россия президенин көрсөҕүн диэн. Таах мин адреналин зашкалила хэптэ диэн иһэр сүүрэ сылдьабын. Тыы уже мечтам туолаалла да диибин хэптэ. Собуорбун тигэн бүтэрэ иликпин да хайда хайдаҕай диэммин дитта сүүр да сүүр манна сүүр да сүүр. Оттон баара ханна. Аны кэлэн истэн аһатыын ол илиим халыбыра хаалбыт убаккын иннэбин таба туппаппын били кыбытыгым да кыччыгыйабат онтуйбун да таба анньыбаппын дьаабыланным аҕай дьэ онтон дьэ аҕайым итэннэн уоскуйдум Хаддара уоскуйдум. Паарым барда, таххан барда. Икки чаас буоламмын өссө звонок кэллэ. Хаха эрин президенин көрсөҕүн Егор Афанасьевич диэтилэр. Ол били төгүрүк остуолга киирэҕин диэн буолла. Били уже барда самовар оргуйан тыына таххааллаҕа дьэ уже чэйэ хойон Ноль эмоций. Ол иһин киирэн көрсөрбөр эн олох долгуйбатаан буолуохтаах курдук маннык күннээҕи олоххо баар курдук хайдарыта мээнэ ол кэнниттэн норуот маастарын күнүн оҥоһуллубута. Мин ааттаҕа дьэ балайда буолла. Дьэ, интэриэһинэй кэпсээннэрдээх киһи Дьикти дьэ. Мин кыбытык туһунан эрэ ыйытала кэллим дьэ аабытым дьэ. Үрдүк олохтор барыларын көрсүбүт эбиккин бүттэ. Аха, тэнник эти. Аны туран били Онто Россия үлэҕин көрдөрө иликкин да? Кимиэхэ? Путиҥҥа. Путиҥҥа көрдөрө иликмитим иштаамсы да туола илигэ. Туолар бу. Баҕар туолуо диэммин эрэнэбин отто. Эрэнэбин. Онон быйыл буллаати Москваттан өр баа туран баран кэлбитэ. Ол кэлбитин кэннэ реконструкциялаатым үлэбин. Хайда эрэ били эрдэ кырыытын уларытарбар тардан тикпиппин да хайдахтана ыйаатахпына били истээх курдук турар буолбута. Инньэ гынан ол үлэм буллаҕына били окантовкатын бартын уларыттым. Сааххайын уларытан тугун уһатан биэрдим. Инньэ гынан дьэ Дьэһитэн хотон турар. Хилигэ иһиттэ гынан баран саны футлярын оҥоруохтаахпын хостон. Бу футляр Зоя Егоровна хайаан футлярданна? Аа, бүппүтлэр былаана туох Зоя Егоровна ыыппыта ити хаалларан кэбиспиттэр этэ. Ээ, быысыпка дии мантыҥ. Бу мантыын былаана бу дьэ били туохтаан оҥорорбор ааһа. Ол били Кубаҕа игин барыахтаах, ээ туохха Турцияҕа игин барыахтаах буллаам. Ручканы хоруйдахха били со временем иһин биһотуллаалар. Инньэ гынан толкуйдаан бараммын бу вышивкалаатым. Нэдиэлэни быһа вышивкалаабытым. Бу почти чэ 16 тыһыынча 605 лоскуток диэн. Биирдэ биирдээх сантиметр диэн. Размера буллаҕына туорайа 134 диэн, устата 174 сантиметр диэн. Инньэ гынан бу түөрт сүүрбэ түөрт өҥнөөх сукунуо диэн. 2010-ҥа аҕалаабыт эбиппин. Театр почти туохха аҕалаабыппын диччоҕуна. Барыта параллельно. Мин 2009-тан истинэр Ол быыһар ити элиһин тэбинде били сылынан курдук кэпсиибин гынан баран барыта бириэмэтэ күнүнэн эбит бириэмэтэ. Аҕыйахтыы бириэмэннэ маннык баран онно ити 14 сыллаах эбит эбиппин. Бара ырааттаҕа уже 10 сыл буолбут дии. Ол иһин дьэ бу үлэбин били баҕа санаам буоллаа дии. Бу дьэ биир күн баччыкыйы тигэҕин били. 10 сантиметр. Маны тигэн, дьэ холбоон, өтүүктээн бараммын дьэ астынан дуоһуйан түһэн. Хаама ыарахана бу манна тигэрбэр бу кириэстэрэ этэ. Кириэстэрэ өссө кыччыгыйдар буоллаҕа дьэ. Ол иһин кинилэр тигэргэ ыарахан баайылар этилэр. Ону мантыгам историята салҕанар хэптэ. Аха те куоракка юбилейнай ыһыах буолбута. Ол юбилейнай ыһыахха мин куоракка сакаас бөҕө олорбутум, иистэнэ олорбутум. Били алгысчыт, сүүс алгысчыт таххар диэн буолта дии. Маҕан таҥас тиктэрээччилэр. Итинниги тиктиби хайаатыбыт онтон ол быһар Светлана Ивановна эрийэр буолар. Вера Семеновна дьэ урукку маастардар кыттар буоллубут, ыһыахха хайаан да кытта кэл диэн. Онно бүттүм эмиэ чэ били эмиэ барта мүнүүтэ диэбит курдук. Валера эрийэн бу күн кэллим, хассыныа хараазы үлэлэрбин ыламмат эмниэхпин наада. Арай иккис миэстэни ыллым, 30 тыһыынчалаах сертификат биэрдилэр. Ону Валерий Дмитриевич биһикки дьэ били туохха Алтайга барарбытыгар мечтайдыыр этибит, наар Белокуриха диибит. Хэп онтуойбут буоллаҕына арай билиэт ыйытан көрдүбүт. Биир киһиэхэ 74 тыһыынча. Хайын ровно хаамай били туох бириэмэтэ буолла. Ыһыах, ыһыах бириэмэтэ онно хаамай били сезон. Инньэ гынан арай Москваттан звонок кэллэ. Римма Быбина эрийдэ. Вера Семеновна, мы как VIP-клиента, VIP-персону мастера приглашаем индивидуально на выставку диэтэ. Индивидуальное место биэрэбит. Ол спиһэктэрэр индивидуальный тойон арыттан барпалан Вера Семеновна диэн хоруйбуттар. Ыҥырдылар онно кэл олох үлэлэргин илдьэ диэн буолла. Тыый диэн дэ Оттон аны ол билиэт туохпутун билиэккэ кубулутуохпутун наада буолла. Туристическай компания гиэнэ 30 тыһыынча. Олору кэпсэтэ оҕустум. Да кэпсэтэммин ол 30 тыһыынча Валера биһиэхэ кэмитэр барар кэлэр билиэппит төлөнөн хаалла. Биирдэ тыһыынча, икки тыһыынча төлөөтү бэйэбэ хаччыбытынан. Ол икки тыһыынчаба били гос туох эрэ кэлдүктэ самолекка. Не гынан турдубут да Москва көтөн хааллыбыт. Тиийэммит үлэлэрбитин ыйаатыбыт. Үс күнү быһа журналистар туохтарга уһуллулар аҕай. Уонна ыйыталлар была. Берсин бу Собор Василия Блаженного иһигэр сылдьыбытын да диэн. Ол биир күнүнэ биһиги эмиэ күн аайы Красная площадьынан барар буоллахпыт ити. Итиннэ выставкабыт ити Красная площадька маннык. А, гостиный дворга буолар. Гостиный дворга буолар. Аны хуох иликпит аны Эй, киирэн көрөбүт да диэн буолла. Паспорт, эй, паспорт туу соһоон дьаан хааллар диир бу Валерий Дмитриевич. Нина ровно хааллара биһини соборга киллэрбэтилэр. Паспора хуоххут, онон киллэрбэппит диэн буолла. Онтон дьэрэ чэ ладно диэн буолла, оннук интервью биэрдибит. Ол быһар Валера гармошкалыыр, ол быһар мин халадаайдаах пляскалыыбын. Ол бартара Онто сүүрэн кэлэн усталлар, манта сүүрэн, барта журналистар сылдьаллар эбит. Билбэт буоллахпыт дии. Сарсыарда туйан турдубут, бүгүн туунахпаабытый, быдыҥхаҕа чабарыахпыт диэн буолла. Арай телефон. Здравствуйте, а, здравствуйте, вы Вера Семеновна? Да, диэтим. Вам звонит генеральный директор собора Василия Блаженного, Надежда Григорьевна, киммин эрэ диэтэ, фамилиятын эттэ. Мы вас приглашаем индивидуальную экскурсию по собору Василия Блаженного диэтэ. Так, хараҕым оройбор тахха хаалла. Вай, диэт. Хаҥа тураарыбыт Валера да хаппырыыстана ыппыта Валера соборга ыҥырдылар генеральный директор бэйэтинэн эрийдэ диэн буолла дьэ тыый диэн буолла дьэ соһуйуу буоллубут ага мы скоро будем ну когда придете позвоните диэтэ дьэ иннэ гынан тиийдибит аһаан сиэн суунан тараанан бараммыт итии баа буолла онто тиийэн дьэ эрийдим аһаа Надежда Григорьевна мы тут диэтим онтон кэллэ билиэппитин ылан биэрдэ экскурсовод биэрдэ дьэ уонна индивидуально көрүн диэн ону ол хаарскаат истибит эрдэ таһыгар маннык макета турар наар били бу саха сиригэр кэрийдэхпинэ быыстапкалаатахпына ыйыталлар иһин киирэн көрбүтүн да диэннэр Һуох диибин наар һуох киирэн көрө иликпин наар туох атыылаах турар буолар, туох ремоҥҥа турар буолар, То туох паспоргын умнаҕын. Аха, туох паспорбутун өссө ол иннигэр били 9 майга сууйаллар, тарыыллар эбит, онно эмиэ хабан кэбиһэллэр эбит. Инньэ гынан хаста да ыһырыттым да кыайан били ыһыллыбатах буоллаҕым дии. Ата дьэ билигин мин ыйытабын ачча. Дьэ Дьэ. Вера Семеновна, ыһыттыҥ да иһигэр. Ой, эһиги ыһырыттыбыт сөптө. Мин Валерий Дмитриевичка наказ Валера, бу историческая туох диэн ценность сөптө. Дьаһайдаах антиквариат буолуо кэлин. Эн миигин олох манна хас хардыыбын түһэрэ сырыт диэтим. Ханта түһэрэ Валера киирэн баран таах бэйэтэ олох маннык ол ону баран көрөр, маны баран көрөр деп былыргы туохтар бөҕөтө экспонат бөҕөтө баар буоллаа дии. Ол мощалара бу туохтара мин хата кинини түһэрдим. Быыспар арыппар эп миин олох да түһэрбэтэ кини. Кэнни гынан кэрийдибит, кэрийдибит, дьэ бу кэнники туоҕун именно били Василий Блаженныйга анаан туппуттар эбит храмы. Кэнники кэнники били Германиялар кэлэн туппуттар, хайаабыттар, чэһэп онтон бу биһигини дьэ кэритэн-кэритэн били бу туохтара аһаҕастар бүтүннүктэрэ. Бу дьэ хаамай били уһун туохха тиийдибит. Манна буоллааны биһигини мужской хор акапелла кэтэһэн олорор эбит. Хэттэ. Ол буллаҕына бу үөһээ өттүгэр манна именно кинилэр микрофону оһохоллууллар эбит. Туойунан дьаха улахан туохтары оҥороллор эбит, купсууннары. Ол ону бу иһигэр хас да иһиринэн химэттээн кэһэллэр эбит. Хэп ол акустика буолан киһи хаҥата маннык наһаа үчүгэйдик Микрофон курдук. Аха. Инньэ гынан ол акапельнай хуордар буллаҕына хаста куолаһынан ыллыыллар. Биһини манна скамейка олордон кээстилэр иһирдьэ. Аха бу иһэ наһаа үчүгэй олох били биһи көрө-көрө астынабыт олох. Дьэ олордубут ыскамейкаҕа. Дьоннор буллаҕына посетителлэр биһини ыраахта маннык өҥөс эрэ гынан көрөллөр, кинилэри ким да киллэрбэт онно били гидпит турар. Дьэ биһиэхэ үчүгэй баатык ыллаатылар. Вообще киһи этэн сааһа бартарыллар һэ. Аата үчүгэйин диэн дьээдьэлэр били тураллар ба. Онтон көрөн-көрөн дьэ былыргы туохтарынан маннык ремоннанан туохтанан бүппүттэрин били үрдүтэ лепнината уһуора бу хаҥардыллыбыт бу уруккута диэннэр маннык бартын кэпсээн-кэпсээн дьэ манан таххан кэлэбит чыыбааты. Таххан кэлэммит дьэ онтон дальше Кремль анныгар халаат. Просто били астынан олох эйфория ылан олох астыныы да астыныы үөрүү да үөрүү ол үөрэммит дьэ бараммыт быдыынхааҕа бардыбыт ол кэнниттэн да дальше били кэрийэ бардахпыт дьэ ол күммүт онон дьэ наһаа үчүгэй күнүнэн дьэ уонна баҕа санаам дьэ иһин көрөммүн дьэ олох тору томточчу туоллаҕа дьэ Уонна ну кол хантан билиэхпитий биһи ол генеральный директор бээтинэн эрийэн ыҥырыа диэн вообще-то А кини бу үлэҕин көрбүт дии? Аха кинилэр булла кэлэннэр били ол быыстапкаҕа үлэбин кэлэн көрбүттэр этэ бары. Уонна бары эмиэ соһуйаллар буллаа дьэ. Та главное били Светлана Ивановна эмиэ бүтэрэн баран киллэрэн көрдөрбүтүм. Ону дьиктиргиир буоллаа дьэ. Хайдах маннык түөрт сылы быһа буочарын уларыйбаккаҕын эрэ тикпитин буолуо диэн. Бастаан утаа бу кэннин була кини туохтаппатаҕа, хахтаппатаҕа һэп. Хахтаама диэбит аныгын буолла бу толкуйдаатым. Араас дьоннор киһи диэн любопытное создание буолла. Инньэ гынан бу хах оҥорорбор хаҥаттан били хаҕын оҥорорбор маннык били үлэм хайдах ыйыахха сөп дии. Аха, кини буолла оннук диэн били олох бу туттаххына наһаа үчүгэй. Просто били энергиялаах үлэ. Күлүөр курдук. Аха, бу итииннэн илгийэр үлэлэр. Эп ону була туох диэн мин үлэлэрим алгыстаахтар маннык диибин. Аннык буо. Аха, уонна музыкальное оформлениелаахтар диибин. Наар, наар инньэ диибин. Ону буллаана. Светлана Ивановна соһуйар буолла. Тоҕо инньэ диигиний диир. Оттон мин үлэбин кэлэн дьоннор көрдөхтөрүнэ, холобура, эдэр кэргэнниилэр кыыһырса иһэллэр булахта эйэлэһэн барыахтара диибин. Оннук барыта чэмиэнэ оннук киһиттэн таһан бэйэм оннук диэммин хайыыбын. Уонна үлэм барыта музыкальное оформлениелаах диибин. Ол иһин была Валерий Дмитриевич бile гармонист золотой десятки ити кэккэ итинник сылдьан ити ямщическай туохтарын билигин 5 сыл устата улаханнык үлэлэһэллэр. Иркутскайга хаста да баран кэллэ, онно ити эмиэ бэйэтэ туспа кинилэр проектаахтар туспа эмиэ маннык халаабыллаҕа дии нууччалыы. Миэнэ буолла аҕалы, киниэнэ буолла нууччалыы диэн курдук. Ону ол мэһэйдээбэт холобура. Бу харысхалын туһунан кэпсиигин? Аха, бу маны буллаҕына бастаан хахалыы туохтаабытым били. Манан ат төбөлөөх маска олордубутум. Уонна маннык кисточкалардаах этэ. Кутириннэн уонна барта хахалыы тугунан оҥоһуллубута. Үс кыбытыктааҕынан үүн тикпитим. Россияҕа хаста да выставка сылдьан баран искусствоведтар көрөллөр буолла, улахан учуонайдар көрөллөр, ол иһин кинилэр буллаҕына Анна Александр Николаевич Гоголев ити симэхпит тойоно иннэ диир буолла. Биэрэ толкуйдаа эн бу нууча киһитэ кэлэн хахалыы тойуктуу турарын курдук ой ойуун ойуун оннук кыыра турарын курдук буолар диир. Инньэ гынан ол хахпын уларыппытым эбэтэ кырыытын Кырыытын уларытарбар бу эмиэ маннык өҥнөрүттэн таһааран били маннык туох нууччалыы оһоҕос диэммин айаабытым. Бу сааххайбын бу реконструкциялаан уларытан биэрбитим. Нууччалыытын иһин бэс харахтаах харысхалым баар дии. Аха. Гармонично баайдык көстөр. Били аан дойдуга бартыгар аатырбыт үлэ диэбит курдук. Ол иһин Россия бардахпына бу үлэм Америка тиийэ сылдьыбыта, Хьюстоҥҥа. Онно выставочнай заллара 9 футбольнай поле үһү. Хьюстон куоракка. Мин онно туран кэлэн сир Сибиири бараабыт үлэ Францияҕа сылдьыбыта, бэйэбин кытары Кубаҕа сылдьыбыта, уонна Турцияҕа сырытта. Ол Турцияҕа сылдьан элбэх сиргэ сылдьыбыта короче. Аастык. Ону ол били нууччалар быһаара сатыыллар үһү. Вот именно меня надо с собой взять диибин. Вы как объясните, вы же не шили диибин. Ол иһин дьэ кэнники ити Кубаҕа посольство аһыллыбыппыт. Ол посольствоҕа егер икки тахтааҕа кими да киллэрбэттэр эбит сөптөкү. Гавана куоракка посольство аһыллыбыппыт, онно былаана киирэн биһи хомустаабыппыт, оһуохайдаабыппыт, чэ фольклорун кырата көрдөрүппүт. Мантан манна посольство иһэр били ыйанан турбута. Онно элбэх баа киһи мустан били фуршеттаабыттара гин. Онно первый космонавы көрсүбүппүт. Куба генин. Аха, Куба генин көрсөн кини дьэ бу хаха иһэрин космостан көрбүтүм дии-дии хахалар Гаврил Айхал дии-дии маннык тыл эппитэ. Короче, инникинэн көрсөн онно ол Онтон кэлээппитин кытары туохха Москваҕа типа Спрестоваҕа грамота гын туттартаабыттара. Онтон манна кэлээппин кытары туох били выставка оҥотторбуттара, онно ол Россия посольстволара мусталлар диэн аны Путин били закрытай туоҕугар үлэбин көрдөөтүлэр. Москваттан эрийэннэр. Миэнэ правительствоттан ким эрэ барар буолан онон дьэ ыыттыбыт. Ыытан онон ким Путин эмиэ туга махтал хоруга эмиэ баар. Оннук. Бэйэм иннибинэ Путины да көрсө сылдьар. Вот. Э онно ол били Россия бардахпына туохтууллар. Наар сыанаҕа таһаараллар һэ. Вера Семеновна ханта иһиллэҕин дьэ мин бачча ынахтаахпын дьэ манта иһиллэбин тойон арыыттан дии наар кэпсиибин дьэ өҕөллөр да өҕөллөр араас ол аҕыйах мүнүүтэ иһигэр уже 2-3 тыһыынча киһиэхэ били знаменитость буолан таххаҕын ой наша фермерша дииллэр наша деревенщина островитянка дииллэр тирааһынайдаан били дьикти үлэ бэйэтэ дьиктитин көрдөрө сылдьар күн бүгүҥҥэ ылланнык хайыы сылдьар инньэ гынан быйыл ол собуору иһинэн көрөммүн дьэ астынан дуоһуйан аҕай кэллим. Бэйэм бастакы кыбытыкпын көрдөрөбүн эйиэхэ. Эмиэ тигэҕин диэ. Бухайын бухайаабытым, тикпитим. Кимиэхэ мастер-класс кэлликкин? Бэйэм мастер-класс уох бэйэм тиктим. Наһаа үчүгэй. Туохпутугар кэргэним тетятыгар булан дьиэтигэр маннык бэйэтэтигэр маннык ыйаабыт. Бэйэҥин бэйэн талбытын да? Өҥүн кини. киниэхэ баар туохтарынан кырдаһыннарынан гыммыт. Биһин киниэхэ баартан таһаарбытым. Үчүгэй дии. Манта арыйатын эти баһылаах киниэнэ. Аны бүгүн көрбүтүм. Аны маннык диэн замечайдаатым мин бэйэм. Бу осыныман тигэрбэр бастаан быспытым хайын хэп. Быспыппар буллахана бэйэм олохпун эмиэ маннык быспыт курдук хайдар ощущение һэ. Онтон маннык постепенно хомуйан киирэн барбытым кэнниттэн бу олоҕум маннык туохтара эмиэ маннык бу улахан холс биир туохтара доҕоттор дьиэ кэргэниин диэн курдук маннык туохтарынан сфераларынан маннык саалынан киирэн барбыттара барда ха өрөбүлгэ түүннэри бүтэрбитим ха бүгүн бүтүөхтээх диэммин ылыммыт тикпитим оны ол тигиэхпиттэн булаана маннык ощущение хаттыра дьэ олоҕум барта маннык дьоп маннык понятный буолбут курдук ощущение көрбүтэ. Аны я ханнык тикэргэр оннук туох баар ду диэммин ити баарыҥыттан Оттон этэбин диэки киһи астыныы дуоһуйуу кэлэр. Күскэ күскэ кэлэр олох. Уонна били ааһан иһэҥҥин тугу баҕарбыккын бартын оҥорон иһэҕин. Оҥорон иһэҕин тугу эрэ баҕарбыккын бартын баар буолан иһэр, баҕарбытыҥ барыта табыллан иһэр, хатанан иһэр наадалаах дьоҥҥун көрсөн иһэҕин, дьэ итинник барыта маннык лесенканнан баран иһэр курдук. Ааһа. Потокка киирэһинним Анда оннук быһыылаах аха. Соединение дии. Ну. Дьикти. Дьикти, дьикти. Бу хайын хаҕалаабытым. Аха. Он хылаҥара быһа исаҕарыттым практически. Уонна ти киманна кэлээре этэрдэ. Бэйэн тикпитим ха. Бастакы үлэҕэ олоҕо Оны тиһэҕэр диэри тиһэрбиттэн астынным хаанын бүтэрэн баран. Суздальга сылдьан буллаадьы. Били телевидениеҕа передача оҥорооччу чечене. О, здравствуйте гин диэтим. Кини кинигэ таһаарбыт этэ. Ону можно нас это на телевидении мастер-класс игин давать диэтим. Кэпсэттим аны. Онтон Африкаттан кэлэн иһэммит Первый каналга мастер-класс биэрдим ТКБТК. Миэхэ биэре хамманна. Ютубка. Ютубка биэрдибит. Аха, баар. Анне кынан онно биэрэн баран дьэ Дьикти баҕайы, онно биһи быллааны икки эрэ маастар киирдэхпит дии. Инникинэн ол биһи үчүгэй баатык киирэн выступайдаан уже көрдөрөн первый образовательный канал диэн. Вот. Манна көрдөрөбүт да кылгас мастер-класс көрдөрөҕүн. Итинник бу эйигин эмиэ таһым Мин үөрэтэҕин бу. Эйигин кытары туох эрэ эмиэ көрүһүннэрдэҕэ дьыбатта. Это мин ону ыйытыам эрэ. Били ковид бириэмэтигэр олорон таах олоруохтааҕар диэн бу туох тикпитим. Маннык ынах тириитэ бу. Ити киниитин били хыбаайбаланарыгар киниэхэ бу хаханаҕын тириитин билэхтээбиттэр этэ. Хаханаҕа да бу? Хаханаҕын. Да. Хаханаҕын тириитэ хэп, ону буллаана кини саха булка үлэлии сылдьыбыта. Онно ол кыргыттара билэхтээбиттэр этэ. Кинилэр били муостаҕа игин тэлгэ иһдьибиттэр ол иһин били кыратык элэйдэҕин. Ол бу тириибин аһаммытым таах ытыаҕынаар диэммин бу маны буллаҕына туох ат курдук көрбүтүм бу ойуутун уонна буолла бу оннук курдук чэти кыбытыгынан оҥорбутум. Ой, мин бу недавно маннык билэлээх туох көрдүм дии. Да. Бренд биир билэр кыыһым оҥорбутун маннык знактаах. Маны дьиҥинэн сумка оҥоруом дуу диэн баҕар тикпитим. Заготовкалар. Аха. Онтуойбун буллаабы манна бассар эбит диэммин манна киллэрэн кэбистим. Инньэ гынан били туоҕунан онлайн кыттыбытым олбох диэҥҥэ. Аха. Онтон Кыйдаҕым буолу. Аха, кыайан бараммын бу. Выставка туруора сылдьыбытым. Үчүгэй. Мин ийэм эмиэ Вера диэн ааттаах. Да? Дьиктилиэттэ. Онтон биир үлэм буллаҕына өр-дөр Москваҕа сылдьыбыта. Ону быйыл хаҥа ыыттылар. Тигээппин кытары хас да сыл сыл аайы туохха турар ол. Гум суум да гум да диэҥҥэ. Выставка турар, онон бу маннык этикеткалаах бэйэтэ. Инньэ гынан бу Атыылаһаары ыйыталлар аҕай эбит. Бу буолла эмиэ ырааттыы тикпитим ити. Ити собуору тигэбин быыспар арыппар үлэлээбит үлэлэрим дьэ. Ой. Бастаан чапараак оҥорон испитим. Боростуой чапараак диэммин. Онтон буллаҕына ээ ламма холбоон ээспитим бу. Холбообутум бу ойуутуттан бытаххан кэлбититтэн аны кырыытын оҥортообутум. Онтон дьэ Валерий Дмитриевич өҥүн көрөргө көмөлөһөр ээ. Көмөлөһөр ону бу Өҥ талыыта диэн уонна хаамай хүрүнүк туга буллаҕа дии. Бу халлаан күөх өҥ булаана уопсайынан туох оҕус өҥ. Киһи улаханнык мээнэ туттубат өҥө, наһаа баһыйар өҥ. Кини маннык кыраны да киллэрдэххинэ хайдах барта көҕөрөн көстөр. Дьикти Бары дии. үчүгэй иллээх баайдык көстөллөр дии. Аһа. Аһаа үчүгэй. Бу маны кыыл диэн буллаҕына кинилэр лоскутный диэн буллаҕа дии. Аһа, квилт, Биһиэнэ квилт кыбытык диэн. буллаҕына оннооҕор өссө Аһа, сложный буллаҕа дии. сложный. Аһа. Онно бу үстүү кыбытыкпыный манна Ээ, киллэртээбитим быһыдьыллар эмиэ. үстүү. Аһа. Мгм. Вот. Бу маннык үлэҕэ түһэр элбэх бириэмэ барар. А? Элбэх бириэмэ барар манныкка. Өр баҕайы барар. Оҕолоро чаппараагым ортото буолар буоллаа дьэ. Ээ, наһаа үчүгэй. Бу кыраны эмиэ халлаан күө киллэрэн биэрдим. Онтон эмиэ ити киэргэтэр өҥ дигинэ. Киэргэтэр туокка кинини эм курдук кыраны киллэриэххэ наада. Аха. Ото барта били сааххай да кыһыл буолааллаҕына арый өҥүн киһи араарбат буолаалар. Толору комплект оҥоро сатыыбын, бу чаппараак ортото, булла кычым ортото буолуохтаах. Тиктэннэҕинэ өтүктэниэн иһин наада. Бу маннык буолар эбит. Бу маннык гынаргар бу бастаан холобур бу маннык хаҕалаатыҥ дии холобур күөх туга дии. Бу күөхтэри бастаан бартын оҥордуҥ дуу эбэтэр Ортотун оҥороҕун бастаан. Онтон Хаамай бу ортото барар. тахсан иһэн да? Ортотуттан аадьыка таһааран иһэҕин. Онтон маннык диэн ыйытабын. Бу холобур биир өҥү быстыҥ, эбэтэр өҥү өҥгүн барытын били дьүөрэлээ уже талан бараҥҥын, барыларын тэҥҥэ тигэҕин дуу эбэтэр холобур бу бастаан күөхтэри бииргэ диэбит курдук. Бастаан бииртэн хаҕалыыбын. Билигин бу кыһылы маны хаҕалыы сылдьабын аһаа. Маны бүтэрдэхпинэ биирдэ атыны эрэ барабын буолла. Атыттан атыҥҥа Бу баларгын бартын бүтэрэҕин дии маннык хас деталь баар буолуохтааҕын. Бу маннык деталь сылдьар дии Итиннэ майгыннатан ити. Бу эбээнньэ туохха наһаа майгынныыр? Түгэһиир эбээннэрэ маннык өҥнөрүнэн тутталлар эбит курдук. Хара, кыһыл, маҕан. Буолбут. Онтон бу маны буларбар диэбит курдук Александр Николаевич Жирков кэлэ сылдьыбыта. Кэлэн манна чэйдээн кэпсэтэн барбыта. Ону чаппараакпын үлэлэрбин көрөн баран наһаа сөхпүтэ. Наһаа да үчүгэй үлэлэрдээбиккин диэбитэ уонна туох кинигэ бэлэхтиэм диэбитэ. Инньэ гынан ити сахаларга били музейнай туох аан дойду музейдарынан маннык халыҥ кинигэлэри оҥоро сылдьаллар. Бастакытын мин бэйэм сылдьаммын атласпытым. Уонна презентация сылдьаммын. Онтон ол кини бэлэхтиэм диэтэ. Ону миэхэ оннук кинигэ баарын билбэт була кини. Ону дьэ күн аайы ой ол эрэ кинигэ буолбатын иккис тома буоллун диэммин тохтообутум арай ыыппыт Валера аҕаллар арыйан көрдүм. Иккис тома ровно. Баҕарбытын курдук. Баҕарбытын курдук ол онно бу маннык үлэ баар һэ. Ол иһин буоллаҕына бу ол чаппараага иһин биир маны ким да тигэ илик диэммин маны хаҕалаабытым. Бу иккис сыл буолбут даже. Бу буоллаа туохха сылдьабын? Ярославскай музейга сылдьыбытым. Онно буоллаҕына ити Татьяна Гаврильевна туох онно үлэлиир специалист кини учуонай чүөчэ онно киниэхэ сылдьаммын бу бэргэһэ туохтарын чопчуурдарын ылбытым. Быкырайкатын, тугун, уруһуйун. Бу былыргы олох туох быкырайка былыргы буоллаа дии. Маннык хэбэккилээн былыр оҥорооччулар дии. Маным сыыраммын бу дьэ эмиэ ити ковид бириэмэтигэр тикпитим. Онно тугу бэргэһэтин онтон өр баабы саһыл тыстарын көрдөөбүтүм. То көстүбүтүн кэннэ аны билигин аадьыка бүтэриэхтээхпин маны. Хаһан бүтэрэрим эбитэ буолла. Наһаа үчүгэй бу уруһуйа оһуора. Онтуотун бэйэм астынабын аҕай. Түҥ былыр өлөҕө оҥороллор буолта. Ачы туохтара оҕуруоларын яркая гинэ. Ол иһиллэн Покровскайга биир бабушка былыргы радикуль туох былыргы оҕуруолары бэлэхтээбитэ. Ол иһин бу былыргы былыргы өҥнөр барта бааллар бу былыргы оҕуруолар. Ол онон титикпитим. Итинник көрдүҥ да барта интэриэһинэй баатык көстөн иһэрди бээтэ бээтигэр. Мин эмиэ маннык быспыкал сылдьабын. Дьабака. Ээ дьэ, чопчуурун дьэ. Чопчуур быспыкал сылдьабын. Манан кыбытыктаах. Бисиктерин кытыктаах. Билигин маны көрөн олорон бу тигэн бүтэрэ хата манна оҕуруо киллэриэм диэммин толкуйдаатым. Бу оҕуруолартан холобура кардыырыбаттаан биэриэм диэн. Кыам катаккаастаммата. Уойтанаа миннигэттинаа килэтээбиттэ. Наһаа үчүгэйди. Наһаа красивый. Ангелина диэн сиэним дэ. Саха таҥаһын сөбүлүүр оҕо буолла. Хакастар тустарынан кэпсээрий, хайдах буолан кэлэллэрий? Хакастар дии. Дьикти хакастарыҥ элбэхтэрэ Аа, буолла. дьикти хакастар элбэхтэр. Дьикти хакастарга буолла холобура түүн хороҕор утуйбаппын һэп. Утуйбаппын уонна хайда эрэ оннук өбүгэлэрбин кытта көрдөһөн кэпсэтэр курдук гынабын. Сүбэлээн-амалаан диэбит курдук, ханна эрэ иҥнэн хааллахпына эҥин оннук гынабыннаар. Чаасы да биэскэ гынылы кыайан утуйбаппын. Утуйа сытар курдукпун хэптэ уонна улахан бии бартын көрөн, толкуйдуун, харахпар уруһуйдаан көрө сытабын. Оччоҕуна били ээ сарсыарданна ынахпын ыа олороммун игин били хайыыбын. Бу собуорбар наһаа өр толкуйдаабытым оннук. Олору кырыытын хайдах оҥоробун, хайыыбын диэммин. Уонна ыал олордохпуна маннык көрөбүн. Ол иһин били ынахтарбын иин ыырбын чувствуйдаабаппын. Онно били һылайбаппын курдук. Оттуу да сылдьан игин. Оттуу сырыттахпына арааһынай идея кэлэр. Холобура ити саха кыбытыктаах таҥаһынан костюмнары игин тигэр кэлбитэ онтон эмиэ космоска бардаҕа дии. Эмиэ ити маастардар оҥорон кэбистилэр ити. Дьикти баҕайы дии. Оннук юбкалаах, бүрүүкэлээх костюмнар игин диэн наар туохтуур этим. Онтон били аадьыка ааһан иһэр, ааһан иһэр. Табартан хаба туппат булаан оҕотох киһи. Туох бары биир маннык организм курдук буоллахпыт дии. Аны ким эрэ маннык хайаабытын биир ман чувствуйся гынан хайыы Хандара тугу аахпытым оннук барар эбит ээ. Эн ыытан ээспитин ким эрэ хабан ылан. Долгун курдук. Ону оҥороллор эбит. Дьикти дии. Онто ол дьоҥҥо, ол дьиктилээх дьоҥҥо ити кырдьык ол онто ити музейга киирэн били кэпсээтэҕим дии. Оннук бэргэһэни тиктим. Үрдүөр наһаа үрдүөр турукка киирэммин уонна ол сылдьаммын били Аммаҕа мастер-класс ыыта сылдьаммын Хатаҕай диэн сиргэ тиийбитим. Арай онно былаан уже мин кэлэрбин билэн олороллор эбит. Били дааннайдаах дьоннор. Онон дьэ үчүгэй баайы, кыраһыабай баай дьахтар кэлиэҕэ, манна эһиэхэ улахан эҥин уҥуохтаан диэн кэпсээбиттэр эрдэттэн уже. Инньэ гынан ол Атласов Иван Чүөбааты кэпсэттибит, хайаатыбыт. Оттон мин булла Аммаҕа хонон баран, көхсүм массажтанан баран баран тоҥоммун ыалдьан хаалбытым. Ону кини массажтаабыта миигин. Массажтаабыта. Онно олорон кэпсэтэр буоллахпыт дьол. Онтон этэр, ат төбөтүнэн бэйэбэр бэргэһэ тиктибитим диэтэ. Даайым хараҕым уоттана түстэ. Ой, олох көрдөр диэн баһатабын. Киллэрэн көрдөрдө. Тэ кини били бэйэтэ оҥорбут. Туохха лыжнай бэргэһэҕэ үчүгэй баатыгылан тиирэн тиирэн ба тоҕолбообут төбө төбөтүнэн көстөр кулгааҕа гин барта баар буолла. Миэнэ оннук буолуохта, миэнэ таҥас курдук буолуохтаах буоллаа диэн. Ону били представлениены ыллаҕым дьэ хайдах буолуохтааҕын. Инньэ гынан ол Кураһаайга тиктим. Тигэн бараммын онтон дьэ музейга киирэн эппиппэр былыргы ойуун бэргэһэтин көрдөрдүлэр. Тоҕус дуу хас тугулгаахтаах. Биэс талтады тирииттэн тигиллибит. Уонна ол музей үлэһиттэрэ наһаа сөхтүлэр уонна этэллэр: «Тыый, олох мээнэ киһи ити ат төбөтүнэн ойуун дьоҥҥо бэргэһэ тикпэт диэннэр. Эн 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 буолаҥҥын баартык ыйбыккын быһыылаах диэбиттэрэ. Инньэ гынан ол дьикти баайын ол бэргэһэлэрин барытын көрдөрбүттэрэ таман ону тириитин барытын көрөн тириитинэн үлэлиир буолан биллэҕим дьэ эмиэ. Ылгы төбөтүттэн саҕалаан били онно кырдьаҕас төбөтүгэр тиийэ баар эбит. Түүтэ түүлэрэ чаас туохтара. Ол иһин элбэх буоллаҕа дии. Смысллаах буолар да. Үс киэнэ туох арассамааха тириитэ итиннэ хас да тири элбэх баҕайы кулгаахтардаах иннинэн кэннинэн били дьикти баайы. Баннык диэн баар дии. Иистэр уонна уустар буллаҕына ойууннардааҕар үрдүк дьыллар үрдүк таһымҥа Аттан инньэ диэн баар аһа истэбин. Ону туох диэхинигэний? Туох диэн ылынаҕыный уонна бэйэҕэр? Билбэтим ээ, ну хайдах эбитэ буолла итини ол таайдарылаах дьоннор курдары көрөллөр, конечно. Онон мин өнүрүн биир уол көрөн баран эппитэ. Оттон мин эмиэ маннык иистэнэбин игин диэн. Холобура ити уустары кытары биһи маннык туохха сылдьабыт быһыылаах диэтэҕим дии. Холобура боростуой киһитээр үөһэ таһымҥа сылдьабыт диэн. Ону таһыммын эппитэ уонна туохтарын бу өбүгэлэрим бу батыһа арыаллыы сылдьаллар эбит олох диэбитэ. Маннык. аттыгар бу сылдьаллар диэн. Дьэ маннык көрөр кини маннык гына гына. Ой, мин хатта көстүө биһэ көстүө боростуой дьоҥҥо. Онтон ити ыһыах ковид бириэмэтигэр туох көрдөрбүттэрэ дьэ. Хахылыы таҥастаахтар киирэммит да маннык аҕыйах маастардар ыҥыраннар парад курдук оҥорбуппут. Эп онно ол эбиэттээтэхпит тибитэн бараммыт эбиэттээтибит онно ким кэлэн Виталий Очиров кэлэн билистэ. Ол билсэн баран симэхтэр билиһиннэрэллэр бу норуот маастара Вера Семеновна диэтилэр. Ой диэтэ наһаа үөрдэҕэ Виталий. Ону этэр. Ой мин хакас биэриэхпин баҕарабын игин диэтэ. Ой диэтэҕим дии мин хэптэн мээнэ оннук маннык дьоҥҥо артыыстарга интигэлик буллаҕым дии. Онтон эттэ. Ой вышивканы хатыгын дагин диэтэ. Мин иннибинэ ол кыргыттар эппиэттииллэр. Барты хатыыр, барты хатыыр диэтилэр. Вышивканы мээнэ вышивкалаан көрө илик буллаҕым дии. Онтон ити киирэммин вышивка үөрэммитим үтүлүккэ. Онтон ол аны ол Очиров это ол артистар билигин билсэн баран баар хассын умнан кээһиэхтэрэ диэммин. Өссө да кыһамматым. Умнан кэбиһиэм диэммин. Аны дьиэбэр кэлэн кэпсээтим. Икки оҕоммото эрэ Виталий Очиров эрийдэ. Дьэ, дорообо, Вера Семеновна дьэ маннык-маннык тиктэрэр буоллум олох. Хайаа диэн. Аны кини була толкуйдаабыт били. Ылан маннык харысхаллары сыһыаран баран тиктиир буолла миигин. Бэлэм готовайдары. Эс хайдан тигиэхпиний диэтаам дии. Мин натурально вышивкалаан тигэр буллаам диэн. Инньэ гынан икки ыбыһа биир булуоһаны тиктим. Вышивкалаан, олойуутун толкуйдаан, туохтаан уонна алгыс анааммын да тиктим. Наар алгыс анааммын тигэбин. Аны үлэлэрим барыта иччилээхтэр диибин итинник курдук һэп. Ол иһин хайдах маастар буолан баран алгыһа суох буолуо диэммин толкуйдааммын алгыстаатым онно диэн. Бу тигэрим быыһыгар олох. Таһылайа аалабын, но Валерина этэбин хайын булла. Ой, баттыбыт эрэ ханна эрэ хонууга сир астыан ыйын кэлиэххэ наада диэн. Дьэ гына анна бараммыт дьэ сир астаан кэлэбит, ол быыһар моонньоҕон хаптаҕас онно-манна хомуйан кэлэн дьонтон эмиэ үлэлээн киирэн барар. Ол энергияҥ барыта иҥэриллэр бу. Аха. Ол онно баран аны бар мечтайдыыбыт, баары барта мечтайдыыбыт диye. Олох биир киһи киһи кыайан өйүгэр баппат мечтатын биир мечтай наһаа киэҥи-куоҥу элбэҕи. Онтон дьэ Кэлэн баран дьэ хаҥа күүс киирэр, хайдара онтон эмиэ тигэҕин илиигэр туох бөҕө кэлэр буолла, итии бөҕө кэлэр диэн. Онтон Виталийга этэбин, Виталий, дьэ алгыстаах таҥас диибин. Бу билигин дьэ үөһэ таххыан аҕай диэтим. Уонна олох тонук аатырыаҥ диэтим. Инньэ гынан дьэ уолум били болуоһатын кэтэн баран дьэ Таах телевизортан да түспэт буолла, сыанаттан да түспэт буолла. Везде иһиттэр, везде көстөр, везде. Концерт баатын оҥордо, айар биэчэрин баатын оҥордо. Онтон иккис булуһатын тиктэрдэ. Ол быар ити Москва баран кэлэбин, онно-манна сылдьан кэлэбин. Ол быыһар ол тигэбин. Иккис булуһатын тигэн баран эмиэ алгыстаатым ээ Виталий диир. Уай диир. Туох алгыстаатыгыный диэн Кэлэҕэйин аадьы көһүтүөҕэ диэтим. Инньэ гынан эрэ уолум ити истэбин наар выступайдыыр курдук кэпсииригэр улаханнык кэлэҕэйдээбэт буолбут диэн. Урут наһаа кэлэҕэйдиир этэ. Онуттан өһүргэммэт улахан этэбин диэтэҕим дии. Аһа оннук гынан. Ол дии Москваларга таҥас тикпитим эмиэ. Оннугун эмиэ туохтаан эппитим даҕаны пока молчок курдук туола илик быһыылаах диэн. Буолан иһэ. Тэтигиэххэ. Тигиэххэ. Мэһэ киһи бүгүн сырда бу солнышко Бу биир киэһэ иһигэр да. Оннук буолар да. Мэһэ киһи аҕалаабытым онно киһи хойуккал ити тугун бүттүгэн бүтэрбитим. Бу кыһыл өҥү сөбүлээбэппин диэбит чүөчэлиһин былыйа атын өҥнөрү киллэрбитим. Ноһин биир кыһыл өҥ харыстыырга наада диэн киллэрбитим дии. Ону биэтэһин тигэн билин быата оҥоһуллара хаалла. Чурапчы улууһугар тикпитим те. Даҕаны. Онтон хакастыр киһи элбэҕэ буолуо дии. Ону хайдах талан ылаҕыный? Оттон хакастыр киһи наһаа оннук элбэх буолбатах. Миэнэ иһин биир штучный үлэ буолла дии. Ол иһин ол физически даҕаны кыайан элбэх хакааһын биир ылбат буоллаҕым дии. Мин бу маннык туохпутун ылабыт. Икки өҥү. Маны кыптыйынан быһаҕын бардын да деталларын? Аа, мин была деталларбын кыптыйынан быһабын. Били резак игин диэни ылбытым даҕаны да. Туһаммаккын да? Кыайан туттубаппын оннугунан. Мин барыта былыргылыы дьиэбит курдук. Кыптыйбын дьахан барыта сылдьабын. Улахаҥҥа, кыраҕа индиэн да? Арааһынай кыптыйдардаахпын. Мин манна бу кыбытыкпытын кыбытыахпыт. Холобура, маҕан өҥ ыраастыыр диэн ааттанар. Харыстыыр, ыраастыыр диэн курдук. Манна маннык тутабыт. Инньэлээх сапкын ылаҕын ээ. Маны түмүктээбэккин. Ылабын, инньэлээх хаппын. Мин дьэ ол индивидуальнай шоптаахпын диэбитим да. Дьон тугун көрдөрөҕүн? Аахан туйбун көрдөрөбүн. Харыстаабакка көрдөрдөхпүнэ оттон бэйэбэр уон оччоннон кэлэр буоллаа дьэ. Уонна били дьон дьон үлэтин астынарыттаан иһин ол буоллаҕа дьэ. Миэхэ онтон туох да наадата суох диэбит курдук. Дьэ, кыбытыкпытын уктубут. Бастаан диванна аллараттан киирэбит. Ол хайаҕаспытын иккиэн киирэбит, маннык хвостик хааллараҕын түмүктээбэккин. Иккиһин, онтон үсүһүн киирэҕин. Уже үс шоп буолла. Бу хаҕаланыытыгар маннык буолар. Аа, ити хаҕаланыыта. Холобура сап түмүктэммэт диэн. Онтон биир миллиметр хаҕарыйабыт. Бу бастакы киирбит хайаҕаспытыгар таххабыт. Маннык гынан бараммыт, манныкта подуглуом. Подуглуом. Онтон инник анараа өттүттэн эмиэ бу миллиметр тэйдим. Аны бастакы киирбит туох хайаҕаспар таххабын. Так, бу өттүбүттэн аны тэйэбин. Ол өбүгэлэрим биэрбит суоптара Оны диэн. тик биэрэллэр диигин дии. Онтукайын хайдах кэлэрий? Билбэтим оттон Өйдөөбөтүм ман. Түһүүбүн дуу или оннук кэлэр дуу диэн. Аны тик олордоххуна били көстөн кэлэр. Образ курдук. Түүн утуйбаппын диибин дии. Манна билин биир миллиметр тэйэҕин, бу манна тахсаҕын. Бу манан тахсабын. Мм таххаҕын. Метр тэйэҕин. Онтон эмиэ миллиметр тэйдиҥ, аны бэтэрээт түгэ иннигинэн таххаҕын. Бастаан үөрэнэргэ иһин биир ханнык баҕар баайыыга даҕаны ити туох да буоллун, туохха баҕар эн биир киһи бытаан буолар. Ээ өссө туох оҥорбутум ээ. Наһаа үчүгэй халама оҥорбутум дьон туйбун астынан олоробун олох. Халамам олус үчүгэй табыллыбыта. Ону ол туоҕун туоһун буллаати туосчуттарга Усмайаҕа акаастаабытым подругабар Светлана Докторова диэн эмиэ маастар баар туоһунан уһанар кини оҥорон аҕалбыта мин киниэхэ буллаҕына маннык сумка тигэн илдьэн биэрбитим кыбытыктаах киһиттэҕэ да босхолуохпун диэммин аны туран кини этэр Вера бу оҕолоох ынахтары оҥордум диир. Ону манныгы оҥордохпуна эбиһээт дьэ семьяҕытыгар эбиллии буолар диир. Тыы оттон эбиллии буоллаҕына оттон соһуйбат буоллаҕым дии диибин. Тоойдоххуна оҕолорум да элбэхтэр, сиэннэрим да бааллар. Төрүүр-ууһуур оҕолордоохпун диэн. Инньэ гынан иккис хос сиэн кэллэ. Уонна кыыһым эмиэ оҕолоноору сылдьар. Ээ, наһаа үчүгэй. Оннук буолар. Ити эн бүтэрдиҥ мин аҥарын эрэ гына сатыыр Инник буоллаҕына туоҕун көнө буолуон наада. Короче, шобу. Шобкун көнө. Ону бу припуһуҥ оччону бу 2 миллиметр да? 1 миллиметр. 1 миллиметр. 1 миллиметр. Төрүт нуучалара көрдөххө эмиэ оннук гыналлар этэ оннук. Хаптан уган уган макырыйан кээһэллэр. Хайдах түмүктээбэт мукнара диэн толкуйдуугун. Ну бу кыбытыкпын олох иннигэс сап курдук буолуор дылы туттабын. Ээ, бара тураҕын Олох инниктиэ. олох дахайан туттабын ини. Мин буллаҕына хайдах гыммыппын көрүөҥ этэ. Бачча курдук манна арыйыһынньыга тигэн бараммын, ол оччону кырыйан. ылабын. Онто ол кырыйбыппын өстөһүн уга туттаһатыыбын сиигим киэҥ буолан туттубут туохтарбын бу манна туттам манна туттубут туохтарбын маннык инньэ гынан туттуннар туттан иһэбин. Ол иһин бөхпүн көрдөрөөччүбүн сороҕор аны били сап курдук барта оннук буолаллар. Аны туран бу истэнэ олороҥҥун үчүгэй санаалаах истэнэҕин ээ. Кыратык тугу эрэ алҕаска сыыһа-халты куһаҕаны санаатаххына сабыҥ иилистибитинэн барар. Ой, да? Аһаа, прости, прости диэҥҥин дьэ били көрдөһөҥҥүн туохтугун онтон эмиэ үчүгэй баадык иилистибэккэ дьэ истэнэҕин. Күндү доҕоттоор, биһиги Вера Семеновналыын ити сиик мастер-классын ыла олордохпуна батарея бүтэн хаалбыт, онон салҕыыта сиик эрэ көрдөрүү да буолбакка, сон мастер-класса буолан таҕыста. Букатын икки нэдиэлэни быһа Вера Семеновна миэхэ бу хонутигэрин хас биирдии хаамыытын көрдөрөн мин видеоҕа уһуллум. Чө баайтык курс гынаммыт хайыахпыт мастер-класс гына олорон сүрэхтиэхпит. Ол иһин ол мастер-классы бу маннык хонутигиэххитин баарар буоллаххытына, көтүппэккэҕит. Мен инстаграммар, Вера Семеновна телеграммыгар подпискаланы манналара ссылкаларын халларыахпыт. Уонна курдук сон диэххитин сөп. Дьэ доҕоттор, туох буолла? Бу YouTube устарым тухары хаамай-хаамай продуктивнай, хаамай-хаамай туохтаах диэххэ айымньылаах выпуск буолан таҕыста. Биир выпуск бу устаарыбыт тыалай хон тигэн таһаардык. Өссө биир эрэ буолбатах диэри. Мин бу мастер-класынан бэйэбэр эмиэ хон тиктэ сылдьабын. Анан бэйэм хоммун бүтэрээрибин тиргиллэхэн сылдьабын. Анан аныгыскы биэриини көтүтүмэн. Баҕа туохтарта кыаллар дири. Аннык наһаа үчүгэй. Бу биэриини көрөн онно өссө төгүл итэҕэйбит буолуохтааххыт. Барыгытыгар айымньылаах үлэни, үчүгэй бай сааһы баҕарабыт. Иистэниҥ, бэйэҕит талааҥҥытын арыйыҥ, дьоҥҥо туһалаах буолун. Түмүктээх буоллун, оннук түмүккүт сыраҕыт барыта таах хаалбатын. Махтал Версина Эйиэхэ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.